Adang ah hong kho ding an. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team hna le CDF Hakha Chairman tuzan ah mizapi nan hmaika ah kan rak lang ṭhan. Atu bantukin kan miphun dothlennak caah thazaang ṭhawnnak kan hmuh khawhnak hnga ding cah tiin zan fate Vaurawng kan ṭhutnak ah thazaang a rak kan petu mizapi nan dihlak upatnak kan in pek hna. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i miphun dothlennak caah rian ṭuan kho dingin Bawipa nih kan nunnak a damter i lunglawm tein tuzaan zong kan i ton khawh caah damnak a kan petu Pathian a min ka thangṭhat. Vaurawng zan fate kan rak ṭhut tik poah ah ram le miphun caah nunnak a liam cangmi hna upatnak kan pek hna i ram le miphun caah raldohnak ah hliam a tuarmi vialte upatnak kan pek hna. Ram le miphun dothlennak caah tlaihkhih a tong i thong a tlami zong upatnak kan pek hna i miphun le ram humhimnak ding caah raldohnak ruangah harsatnak a tongmi mipi vialte zong ramleng a ummi hna nih thlacamnak an siseh mah le til na tawk cio in chaw le va zong in dirhkamhnak zeitik caan poah ah kan in philh hna lo ti kha hawi hlan ah ka van chim. Kan hramthawknak ah Pu Van Kung Ling nih thla a kan campiak lai. Cu hnu ah cun biaruahnak kan caan kan peh te lai. Pathian sinah thlacam a si. Vancung khua um Jehovah kan Pathian, Bawipa na cungah kan i lawm. Kan harsat kan tuar bu in tuchun ni tiangah na kan dawmhter i na kan umpi peng ti kan hmuh tikah na cungah kan i lawm hringhran. Tuchun caan zong Hakha CDF in kan pa pakhat nih bia a kan ruah lai. Bawipa a ngaitu, a chimtu kan dihlak nih Bawipa chim duhnak zawn te le Bawipa nihin ni ah kan miphun nih a herhmi zawn tein a lakzia kan thiam khawh nakhnga nangmah nih kan umpi. Nangmah nih a ṭhiatṭhen zia hong kan thiamter ko sawh tiah kan nawl. Kan hram in a dongh tiang kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah chaan in na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm, Pu Van. A rak kan zohtu mizapi Vaurawng phei sir tuah dingin zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Mi tampi nih tuzaan ah kan bia ruah dingmi hi thei ve kho hna seh. Tuzaan ah hika a rak ṭhumi hi CDF Hakha chairman a si. CDF Hakha hi Chinram chung CDF vialte hriamtlai lakah kan bochanmi hna an si. Hriam le nam lei in siseh, i ṭhithruainak lei in siseh, kan bochan taktakmi hna an si. Tuzaan ah hika a rak ṭhumi kan chairman zong hi vawlei fimthiamnak cawnnak lei zongah thiamnak cawnnak a ngeimi a si. Rianṭuannak lei zongah hmuhtonmi tampi a neimi a si. Nihin ni tiang CDF Hakha chairman a ṭuannak chungah CDF Hakha nih an i bochan i Chin mipi vialte zong nih kan i bochan i a rianṭuanṭi a hawile CDF dang hna zong nih an bochanmi a si. Tuzaan ah hika hmunhma a rak ṭhut lai a rak ṭhut tikah tuzaan ah hin a biapi bik in tulio CDF Hakha dirhmun siseh, cun Chinland Council kong siseh, cun a dang a herhmi tete kan lungchuak asiloah kan herhmi theih kan duhmi biahalnak ti bantuk te zong zalong tein caan kan hmang lai. A hmasa bik ah amah kan van sawm lai i hika hin amah caan ka van pek. Tuzaan ah na rak kan telpi khawh caah kan i lawm. Upatnak kan in pek. Nangmah caan kan si colh seh. Siseh, Pu Mawi caan na vun ka pek colh i ka lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. I vaurawng hi samhri kan i sih rua lo ti awk in voi hnih hrawng tel ding kha ka rak si ve natein line ṭhat lo a tong i ka rak i tel kho huaha lo. Pelpawi te lawng kha si. Tuzing hi tel ding kha si kei zong kaa ngaih ngai. Nizan zahan zong kaa tim len i zan zan ruah lo pin Facebook a rawk ciammam i nan theih cio bantukin tu hi vaurawng ka ṭhut ding tluan lo dawh si ko hi tiah kan hei ti len i a ṭha ṭha ni tuzing kan line kan van ṭhu kho. I vaurawng hi kannih CDF Hakha caan hna cun i ke a kan ṭhathnem taktak mi khi a si i Atu ah hin cun ke zapi nih khan theih lengmang si ko cang caah khan ke kan sining tete zong kha ka van chim pah ko lai. Atu tiang ral kan tuknak ah hin minung 90 renglo kan i khawng cang. I a pel pawi tete a khawngmi zong khin chim ah khan a tam ngai nain i khawn fak deuh in 90 renglo si. Mah chungah cun 51 bak hi Aizawl ah kan i thlop le cu vialte kan i thlopbulnak cu nanmah nih ke a don thlahnak tiang kha ti motor in siseh cun in an i zohkhenhnak i a dih heumi tete tiang zong kha tampi nanmah nih nan kan bawmh i cun in a tangka tumtlang zong in nan rak kan bawmh i ting thong hnih hrawnghrang ti le cun a dang tete khe tenek deuh in nan kan bawmhmi zong kha tampi a um i Vaurawng hi Chinmi huap in dothlennak surlu a tlaitu bantuk an hliphlautu kha nan si i nanmah hi atu ka chim dingmi chung i mizapi dothlennak zong hi a ṭhawntertu le a nuntertu nan si. Pau dothlennak ah hin ke kan suttung pakhat a biapi ngaimi hmai a kan nawrpitu a kan monghtu pakhat nan si ti hi kan hmuh i ramchung in siseh ramleng mipi nih siseh kan in bochan ngai hna. Hi tluk in nan kal khawhmi le hi bantuk ruahnak ṭha nan rak ngeihmi khi nan cungah kan i lawm ngaingai ti kha van chim ka duh i kan nau le a khawngmi chung hin minung 15 hi Delhi tiang an phan. Mah zong cu nanmah nih nan kan bawmhchanh dih ti kha sisehlaw kanmah chung hin CDF kha hi minung 36 nunnak kan pek cang i aa khawngmi atu nai ka chimmi 90 renglo chungah khan kutke a bulmi hi minung 12 an si i ke hnih bak i a bulmi hi minung pahnih i an si. Cu tiang cun nunnak le kan pum tiang i kan thap ve i mah he pehtlai in atu CDF Hakha i kan sining kha tawi tein chim ta hmasat ka duh a ruang cu CDF Hakha i awh tein tuzing ah ka ṭhut tikah CDF Hakha kong kha chim ta lo cun tlam a tling rua lo tiah ka ruah i hi bantukin kan ram le kan miphun caah nunnak a pemi vialte hna upatnak ka pek hna i khondennak harnak sungzatlaknak a tuarmi vialte zong upatnak sang bik ka pek hna. Nihin ah nungdam in a um rih i pum aa pe cuahmah mi vialte zong upatnak ka pek hna i kanmah CDF Hakha in kan ralkap hawi cu bantuk kan mipi hawi cu bantuk a tongmi vialte zong upatnak sang bik ka pek hna ti zong CDF Hakha President dirhmun tein i van chim ta ka duhmi si. I atu hrawng te hi a zapi lungput ah khin CDF Hakha khi Chinland Council a dohmi bantuk CNF CNA a dohmi bantuk khin kan cuang pah tiah khin ka ruat i mah cucu a si lo. I CNF CNA he hin naihniam tein a kalmi le kan phung hrimhrim zongah hriamtlai dothlennak kong cu nanmah lam hmuhsaknak kan zulh lai ti zong kha kan ṭialmi si. Atu pa dothlennak a dih hoi hna cun kan hriamnak kan hriamnam vialte tiang khan CNF CNA kan ap lai ti kan phung ah nihin tiang a um ko rih. Chinland Council zong hi a sertu ah kan i tel, a ngeitu kan si ve, kanmah ta a si kan doh lo ti kha mu. I mah te kha van chim ta ka duh i asinain atu hrawng te kan van chim ve mi tu kha cu i Chinland Council hi ke a kan hrawktu si lo a kan funtomtu a si. Cunin zeitluk in dah CDF pawl cun CDF Hakha ti bantuk zong kan biapit ve ti kha kan chimmi kha si. A ruang cu Chinland Council a dir cang i CDF a hau ti lo ti phun kha bia tete zong tampi um ve ca khan kan herhnak te kan hun aupi ve bia sawhsawh khi a si. Kanmah i kan i hmuh ning hoi hna cun atu Chinland Council khin an theih bantuk suttung pathum in dir ko. CNF CNA cun MP cun in CDF Mah suttung pathum cu na dirmi si lungthu pathum bantukin. Mah pathum lakah hin kanmah kan i hmuh ning te ka chim ahcun te honestly CDF hi kan biapi bik ti bak hi kan i hmu ve cu. A ruang cu MP hi ralkap zong an ngei lo, zatlang uknak zong an ngei lo. Cun zatlang ca rianṭuannak public services mu cu zong cu min khih ngaingai khin an ngei lo. CNF hi miphun huap in ralkap an ngei. Cun department tampi zong khi miphun huap tete in rian an ṭuanmi tampi um ko. Sinatein zingzan i zatlang uknak an ngei lo. Cun zatlang ca public service kha mu direct in rianṭuannak an ngei lo. Kannih CDF cu a pathum tein kan ngei. I ralkap zong kan ngei, zatlang uknak zong kan ngei. Cun public services mizapi ca rianṭuannak mu, fimthiam cawnnak, ngandam zohkhenhnak, miharsa ralhrial bawmhnak ti bantuk le lam le sul kilvennak, zohkhenhnak te thingram kilvennak a phunphun kha kan ngei kha kha a tak in zingzan ah kannih cu kan ṭuan. Cucaah cun Chinland Council suttung lakah hin a biapi bik hi kanmah hi kan si ko ti kha kannih cu kan hei ti ve. I cu chungah cun kanmah CDF kha kan rianṭuannak tu kha tawi tein ka chim ta hmasat lai i caan a um te si le atu i ve kan kan dothlennak kong he pehtlai in le Chinland Council he pehtlai khan ka siaherhmi tu kha ka chap te hnga. Ya pakhatnak ah CDF kha kan rianṭuannak ah hin kan raltuknak kong te kha chim ta ka duh. Hakha peng ah hin ral tial hi voi 19 a um. Cu voi 19 chungah cun voi hnih te lawng hi kap kan rak kap hna lo. I cu voi hnih cu Cinkhua i cikhat an zan i an rak kal kha si. Cunin Hakha in Matupi lei an kal voi khat hi kan rak kap hna lo. Ti lo paoh cu kan kah hna i Falam lam zong hi voi nga a um cang. Thantlang lam hi a voi thumnak a si. A voi thumnak ah hin an kan chuh khawh kha si. I mah atu Kangkolam Kangkolam zong ah hin vei voi khoi Kangkolam hin voi voi thum voi thum hrawnghrang a um i i lamsial hi cu pawl vialte kan rak kah dih hna i i cu chungah cun kannih hi kan kan hleicetnak te cu urban operation si Hakha khuapi chung i raltuknak si. Nan theih bantuk khualipi sinatein Hakha khua chungah khuapi chungah hin ral tuknak he kahdohnak he voi 90 le voi li bak kan tuah. Ima cucu a kah i kah lawng mu kan pel le bawh hna le khi humhimnak kan tuah le vei vialte khi tel lo a kah i kan kah lawng he voi 90 le voi li si. Atu Kawlram dothlennak tuanbia siseh atu Pau dothlennak chung zong kan zoh tikah hin khuapi chung i kahdohnak a tuah kho bik hi kanmah kan si. I atu Operation 1027 hnu i khuapi an lak le ke sakhan an lak lawlaw khi cu phundang a si natein i hiti i guerrilla warfare in siseh te i urban operation a tuah kho bik hi kanmah kan si i ti kha kan i uanthlar ngaimi te. Sinatein Hakha khuachung kahdohnak kan tuah tikhin statement kan chuah bal lo. I a ruang cu cunglei nih ke Naypyidaw lei nih an va hmuh lai i Rungtlang ah hin fak fak tuk in ke namnak a um lai i Hakha khua chungah a herh lo tiang mipi cungah ke an ṭuan sual lai ti kan phang. I cun joint operation hi voi sarih kan kal. Cun sakhan lak ah hin voi li kan kal. I a dihlak ral kan tuk hi voi 260 si. Cu chungah cun CNA he ral kan tuk ṭi hi voi 100 le voi 92 bak si. I CNA he hin ralṭha tein a tu ṭimi kan si. Ral kan tuk ṭi paoh cun anmah comment tangah kan kal dih peng ti zong kha i van chim ka duhmi si. I kanmah sin ah hin CDM ralhrang ralkap 19 palek 14 i an rak lut cang i hriam he hin minung 21 an si. Mah hihi 2021 dothlennak thokka lamzawh lio i mizapi CDM lio i palik CDM rak tuahmi pawl telh lo kha a si. A hnu i a pikpak deuh i, i biatak deuh kan i dir awnh hnu i kan sin i a rak lutmi kha chim duhmi a si ti kha mu. I kan raltuknak kha mah kha a tawifiannak in siseh law. Cun zatlang uknak kong hi tawiten chim ta rih ka duhmi cu atu hi Senthang lei hi ka chim chih ta rih lai i mah khakha Senthang lei zong nih an tang an kan chiah hei ti phun le vei khan ruat rih lo in te tu tiang kan cazin kha ka chim bia kha si. Nizan ti ni te adang an an dir ca khan mi e peng ah hin minung thongruk renglo Senthang ah thong 14 renglo Zokhua region ah hin thong thum renglo si. Hakha khua chung hin thong 40 deng hrawng si. Hakha peng ah hin thong 60 fai minung kan um rih. Hakha hin Thantlang in ralzam hi chungkhar 230 an rak phan i minung 950 an si cazin kan lak mi te. I Hakha peng ah hin ralkap kut in mipi nunnak liam hliam a tuarmi tlaihmi sunghmi ti bantuk vialte kha cazin kan tuah tikah nunnak a liammi hi mipi hi 16 si, hliam tuarmi 10, innkang rawkmi hi 205 bak si. Cun inn kharpiak a tongmi kha pariat an si i inn a kangmi ah hin cozah zung kha pasarih kang kang cang. I cunin mizapi zatlak uknak tawlrelnak Kawl holh cun ṭhuai auh khi mu General Administration lei hi i ṭha tein kan tuah khawh i khua kip ah siseh ti i sang kip ah siseh tlamtling tein kan tuah khawh ti zong kha vun chim ta ka duhmi si. Cun biaceihnak lei ah hin case hi 60 renglo kan tawlrel cang i ti zong kha mu. Cun in CDM dirkamhnak zong hi nihin tiang CDM support team Hakha he khin kan ṭuan ṭi i coordination in kan kal ṭi lai tiah kan timi si. Ṭha tein CDM support team zong kha nak lei zong kha i kan dirkamh. Cun palik zong hi mizapi humhimnak ca ṭha tein kan ngei i law enforcement ca mu i ningcang lo i hi atu bantuk lio caan ah thil a um khomi vialte kha i humhimnak zong kan tuah i ṭha tein training zong kan ngei i ṭha tein kan i sersiam kho ti zong. Cun in fimthiam cawnnak kong ah hin sianginn i 67 kan ngei i KG sianghngakchia hi 700, siangniam run ah hin 3358, sianglai run ah hin 1300 41, siangsang run ah khin 553, sianghngakchia dihlak hi 5827 kan ngei. Siangcachim hi an dihlak 517, tukum 23 24 cacawn kum ah khan kan ngei i cu ahcun CDM ah siangcachim hi 158 an si. Pum aa pemi siangcachim hi 358 an si ti zong kha van chim ta ka duh i fimthiam cawnnak ṭha tein tlamtling tein kan tuah khawh. Ngandam zohkhenhnak kong ah hin sizung mizaw ihnak hi hmun li ah kan ngei, sizung pali kan ngei, sibawi te le nurse ti bantuk le a herhhaimi rianṭuannak kha tlamtling tein kan ngei ve ti zong kha a tawinak tein van si ta selaw. I cun ralhrial zohkhenhnak kong ah hin camp ah ummi le khuachung ummi tiin kan ngei i mah cu camp hi hmun li ah a um. I mah an tilak camp chung a ummi 395 an si. Kanmah Humanitarian and Relief Department nih tawlrel si. Cun khuachung ummi khua kip ah khuachung a ummi hi 5921 i an si. Cu pawl zong cu bawmhnak tete kha lamkip khan bawmh khawhnak ding kha tuak si. Kanmah budget direct ke chuah in pek ti bantuk kha si lem lo khan te tawlrel pi khan si ti zong kha mu. Cun lamsul zohkhenhnak Construction Department hi Hakha peng chungah hin lampi hi pali le khuate lam hi 38, dihlak lam 42 an um i cu vialte cu kanmah nih maintenance kan tuah. I kum thum chungah hin maintenance kan tuah i kan remhmi hi a meng in 340 i tluk a si i lam thar bak kanmah nih lam hrim kan cawhmi hi meng 25 i a si. I motor a phak bal rih lonak lunghau sumsi ti bantuk zong kha motor lam kan i cucaah kan raltuknak tlunkalnak ca siseh, mizapi luhchuah thilri phurh lakthiarnak ca siseh, tlam a tling ngaingai. Lam hi ve tender in kan tuan lo kan nih cu pakhat hmanh, a ruang cu tender hi nan theih bantuk ralhrang cozah i a soft power line a si i ralhrang cozah kan duh lo kan ti kan doh caah ralhrang i tuahpiakmi ṭhanchonak a si pek a zeihmanh kan duh lo ti kha kan nih kan khammi si, kanmah tein i tu kan ṭuanmi a si. I cun thingram kilvennak, thingram le vawlei kilvennak hi phun ruk kan ṭuan i phung he kilven lo ahcun dothlen lio chungah hin mirum pakhat hmanh nih Hakha peng i thing le lung vialte khi dih kum khat chungah mu a hau dih a lak dih in tlang hna zong khan cim dih ko lai kha bantuk tiang khan an tuah khawh caah khan cu bantuk kilvennak zong cu kan tuah i cucu mizapi he hmunkhat te ah khuakhan lairel ṭinak in siseh mizapi dirkamhnak le pekchanhnak thawng in siseh kan ṭuan khawhmi ram le miphun ca dothlennak chungah raltuknak lei in siseh rianṭuannak a phunphun kan ṭuan khawhmi a si ti te kha a dotkhatnak te ah chim ka duhmi a si i mah cu vial cu kan rianṭuannak le sinak CDF Hakha kan kong te kha sita selaw Pu Mawi mah vial ahcun hal awk le chim awk tete a um lai maw a dot khatnak cu tite cun kal ta selaw a dot hnihnak tu cu caan um si le a dang kan saherh cu kan chim ṭhan te hnga. Siseh, kan i lawm tuk. Ah, pei ka pei kan van beng la. Zeicahtiah cun tuzaan ah na van kan chimhmi hi CDF Hakha i nan rianṭuannak details cu pek awk a ṭhat lo caah a tlangpi in nan rianṭuanmi le nan dirhmun fiang tuk in na van kan chimh i tuzaan i a rak kan zohtu mizapi vialte zong nih hin tampi an hun theih tikah hi hi lunglawmh awk taktak khi a si. Zeitluk in dah rian nan rak ṭuan timi kha hmuh khawh a si. I mi tampi nih kapkhat lei lawng in thil a cuanmi nih zeimaw caan ah cutin khatin tiah pakhat le pakhat i soiselnak hi kan nei tawn nain a taktak ah rian nan rak ṭuan ning le nan dirhmun nan sining nan raltuk ning le khua le ram nan kilven ning le ngakchia siangca nan chimh ning vialte Hakha mipi Hakha peng chung i a ummi mipi nan zohkhenh ning le nan tawlrel ning hna kong na van chim tikah kha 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 mizapi zong an i lawm cio lai tiah zumhnak ka nei i biaṭha taktak na kan ruah i hi bantukin CDF vialte zong si mi zei paoh zong zong nih hin atu bantuk i rianṭuannak tete nan hon chim tikah hin mipi thinlung ah hin tampi theihthiamnak le thlennak le zumh deuhnak hi a um lai ti zong kha zumhnak ka nei i na cungah kan i lawm. Asiahcun a dang biahalnak tete ti tikah atu rian nan ṭuannak zawn tete hihi hal awk a ṭhat phit awk a ṭha ma ṭha lo ma atu nan rian ṭuannak tete dirhmun kong tete kha hnu deuh ahcun kan van i hal te lai i kanmah lei kap in Pu Thawng tu kha caan van in pe ta ning law seherh deuhmi hal na duh deuhmi te kha van seh law. Hello, Pu Bawi ka lawm. Si vei ah hika ah Hakha CDF in chairman an kan ṭuan piak cuahmah mi na van kan telpi khawh kan i lawm tuk timi te kha ka van chim ta duh ve i si vei ka van hal hmasa duhmi van biahalnak van kal colh ko ning law tu nangmah na van chimmi chung khan pakhat van hal ta ka van i duhmi cu Hakha khuachung i kahdohnak te zong kha vui tam nawn nan tuahmi kha na van chim i mah khi Hakha khuachung i kahdohnak a pi cal salim lo khin nan i timhmi kha a si ko caah khan ti khi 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 tete kahdohnak va tuah pah khi a rem ko nan ti ruangah ma si maw a ṭha ko nan ti ruang kha si vei ah zei ka ti la nanmah nan biuha deuh ruang i a rem a ṭha nan ti deuh ruang ah si ṭheo la cu le khi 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 vei ah a ṭhatnak kong a chiatnak kong kan ti la cu ti a ningpi i va nam khawh lem ṭung rih lo ah khin a ṭha ko tiah nan ruah mi maw si maw ti hrawnghrang deuh khin ti ka van hal duh deuh mi makhan nangmah na van chim mi chung khan ai tel ca khan mu makha point kha pakhat van si selaw cun Hakha CDF hi kan bochan ngaimi hna nan si i Hakha CDF chairman na dirhmun pakhat in kan Chinram ka bia van hal lio ah van nolh law ko ning law kan Chinram kan ral tuk ning kha zan chun zan he na ruat ve peng lai ti kha a fian caah khan atu i Chinland Council cu nan van kan dirhpiak i kan a fun thlu duh lo kan zate in cu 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 a fiangmi si le Kawl pawl tiang zong hin a kan theih dih ko kan bia hi thu awk a ṭha lem lo a ruang cu khi CNF chetnak zong vei aho ṭhatnak zong aho chetnak zong kha khi minung pumpak pakhat nih khin Kawl ca khan an ṭial le Kawlrampi kha va cul dih ko tu lio cun mu khi phun in kan um dih i thu na awk le pakhat kan ṭha lo khi khin ummi hal ṭha si ko rua tiah ka ruahmi cu Atu i Chinland Council i ai funtom kho rih lomi hi nangmah hika Hakha CDF chairman na dirhmun in khua na hiti na cuanh tikah khin i remh sarawk a ṭha kho hnga zeitimaw in timi khi na cuanh khomi um el maw? Zeiti tal in kan i chawnh biak khawh hna a si ahcun hiti bantuk pawl na ruah khawhmi in si si ahcun uh, mah kha van kan chim law a si kho lo tiah na hmuh si si ahcun a si khawh lonak na hmuhnak zong kha uh, van kan ruah chih ta ro timi te kha keimah zawn in vei ah mah te kha van si rih selaw te kha ka van hal ta duh. Van i let colh ko. Oh, siseh. I ka lawm Pu Thawng vei ah Chinland Council kong kha cu a dot hnihnak deuh ah ka chim te lai tiah ka hei ti. Atu kha CDF kha kan rianṭuannak kong deuh kha dot khatnak te ah ka hei ti ta i cun bia ka van pe hlan ah biakku kha a hla ka request duh i a rak i timh chung awk ah i tu hrawng cu cu hmun cu ti na sakmi te kha ka ngai lengmang e ka mitthlam ah cu hmun te cu phak ka duh ngai cang tu hi. A nuam tuk dingmi si a hla bia te le a aw te kha tuzing ve ah request ta ka duh ti te zong kho maw hla na sak te tikah kan tenh piak te sawh law ti kha siseh lo ve kha Pu Thawng halmi chung khan urban operation kong te kha a ṭhahnem ko a ṭhahnem a ṭhahnem ko maw a herh nan ti maw i khuapi ngaingai lak khawh le sakhan ngaingai lak khawh ṭung lo i kha bantuk i tuah kha a herh nan ti ko maw ti kha a si i biahalnak ṭha ngai si i Hakha i a ummi nu le pa an si zongah mipi zong nih hin an kan ti tawn i khuaibu lak khawh ṭung lo i va sawh bantuk si i khuai cu an ṭio i a pawngkam mipi tu a kan seh ti phun kha a si kaw i a si ahcun khuaibu cu a hrem in maw kan hrem lawlaw lai a sawh in kan sawh hna lai i an kan ṭioter hna lai kan ti cu ta ti ah khin ka hei ti i hrem nan duh sin kan hrem lawlaw lai kei ti capo biatak khin cunin Kawl ralhrang cozah zong nih khin an kan khuachung an kan kah lo si cun kannih cu kan kap hna lai lo kan khuachung kan kap hna hlah seh ti bantuk kha bia an rak chim lengmang i cu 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 an vai i zuhmi upa pawl cheukhat zong nih nan kah hmasat hna caah pei an in kah ve ko hna cu ti kha si. Ke ka ka thin khi biatak te khin a hung cu bantuk bia an chim si cun ralhrang nih tactic in an chimmi bia kha i mizapi kha an nih cu khamnak ah an hman i i khuapi ah khan khati khan an i dup i mipi lakah i sersiam i ṭhawn kha an i timhmi kha si i cu kan kahmi hna cu an kan kah caah a si ti i inn inn a kangh zongah an kan kah caah pei si cu hei ti inn a rawh zongah an kan kah caah pei si cu ti kha kanmah tu kha sual kha lehlin in an kan puh tawn i kha bantuk tete kha um i i khuachung kahnak kong le kah lonak kong hin thil tampi kha nan theihmi kha si ko i kan nih Hakha zong hin kan ton ngai. A tuan deuh khan cun khuate pawl zong nih khuachung ah cun kap hna hlah u, kan khuachung cun kap hlah u ti bantuk kha tampi a um. I asinatein ralhrang cu an umnak hmun ah kan kah hna hau ko ti kha kannih cu kan dirhmun si. Kan kah lo ahcun anmah sal ah kan tang ko lai. Kan kah hna lawngah kan miphun kan ram kan luat lai ti kha kan dirhmun a si caah i khate kha a pakhatnak chim ka duh. Cun a pahnihnak ah a ṭhahnem maw nan kahmi hna kha ti kha hei siseh law a ṭhathnem tuk ning hi khuaruahhar si. Atu khi Hakha khuapi chung khin ralhrang khi lampi lampi thlu lampi thluan lawnglawng ah khin an lut chuak ngam i sangkil ken hmanh khi an lut chuak ngam ti lo. Cu tikah cun chungkhar cazin check hei ti bantuk ti cun mei man kholh ti man kholh ti tiang zong kha an tuah ngam ti lo i nan theihmi kha a si ko i ti cun ralhrang i rian a ṭuannak vialte zung rian ti bantuk pawl kong zong ah khan an i ralring an ning a ti. Cucaah cun ralhrang ṭhawnnak kha rianṭuan khawhnak kha tam tuk a zor. Atu khi si kho sehlaw cu Miro khualipi hi capital hi ṭhial an duh ngai lai tiah ka ruah. I a ruang cu Hakha cu khualipi si Pine zung cun Khayan zung siseh Myone zung siseh a um i atu khi Myone le Khayan khi rian a ṭuan kho bak lo. A tawinak chim cun mu a ṭuan kho bak lo i Hakha khuapi chung vial hrawng lawng ah khin an ṭuan i khuate vialte myone zong kha pakhat hmanh an lut chuak kho lo an ṭuan kho ti lo i myone zung hi a ṭuan lo tluk si. Khayan Hakha Khayan cu Hakha le Thantlang sin an theih bantuk cu Khayan zung cu zeihmanh a tuah kho ti lo. Atu khi a cawl kho fangfang mi te khi pine zung deuh khi an si. Vuanci pawl le vuanci choh te hna pawl cun pine sin zung pawl deuh khi an si. Mah hmanh khi tam rian an ṭuan kho lo i rianṭuannak kong khi nan theihmi kha si ko tikah cozah i a function vialte a rianṭuannak cu ve ah capital ah aa bunhmi kha si tikah cu vialte zong cu hna kan hnawh kho ngai i atu Falam te hna khi nan hmuh ko urban operation an tuah bal lo i cucaah cun CDM hmanh khi a tlau mizapi hmanh khi dothlennak lungput khi tampi a zor. I cun in zung rian vialte ralhrang kha duhtawk in rian an ṭuan khawh tikah khan i a zeipaoh te ah khan ke dothlennak ke muisam a lang lo tuk kha si. Thantlang a kang dih cang nan hmuhmi si. Thantlang cu zoh bak ah khin zeitluk in dah dothlennak muisam a cuan ti khi kan hmuh i cu bantuk cu Hakha do kahdohnak kan tuah lengmang tikah ralhrang kha kan ep khawh hna. I cucaah cun thil tampi dothlennak caah ṭhathnemnak ṭhawnnak a um i urban operation kha Karela bantuk tein kan va kah hna hna kan hnawh hna a khuapi kan la kho lo sakhan kan la kho rih lo na tein kan dothlennak caah kan ral teinak caah ṭhawnnak tampi a kan pek i ti kha atu khi kap hna hlah usih law Halkha in menga tluk hrawnghrang khi security an lak lai cu security an van lak khawh taktak i an hram a feh Hakha khuachung an hram a feh si cun Hakha peng tham cu cikhat si ko an kan muai dih colh dingmi si hei ti bantuk te hna tiang khan thil tampi a um caah urban operation hi voi 90 le voi li kan tuah a tuah bik kan si khualipi a si natein khuachung ah kahdohnak kan tuah kho ti khi i uangthlar ngai kan chimnak a ruang khi a ṭhathnemnak tampi um ruang a si ti te zong kha i bialehnak van si selaw Chinland Council le a funtom kho lomi kong te kha cu Pu Thawng a hnu ka chim pah tikah ka van pehtonh ṭhan te lai. I cu Hello vial si hello ta. tha tha se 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 tha tuk tha tuk na lawm tuk hnu ta kan van chia la mu kha kha cu ha Pu Moi ma vial van siri selo. Siseh, atu kha biakku kha cu hmun cu ti kha sak fial kha na van duh deuh si maw? Ka fial lai kan fial lai zeidak lo lai. Oh, ai ah hlasak caan a ngeih tikah ka tenh piak selaw tiah tu hna sak khawh si le tha chinchin. Biakku na van tenh kho lai maw? Hawi hlan tiah van ngai tau su law. Hello, kai lawm. Tuzing ya kan ṭhutpi tu ba. Ka zawn hin siakam hi Hakha bukhatte Bethel Baptist Church ah khan bukhatte rak um ṭi pengmi kan si le ṭa le far bantukin rak um kan si le tuzing ah na mui ka van in hmuh ṭhan le ka na dam tinak si le ka na lawm timi te kha van chim ta duh le nangmah nih na van ka request mi te kha si la thawhphak la sak hi har tuk le ya tlamtlin lo nak hna ma cun special ngang na van ka request le ṭhan a lo ti ka phang tuk le siseh. Zanlei ni a pheng lo i ram nuam Zan khuamui zong um ti lonak ram nuam. Siangpahrang bawi bik cu ka thang ṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Hello. Eh, ka lawm tuk mah. Cu hmun cu na timi cu hmun te cu phak kha ka duh ngai cang. E, tu kan dothlennak teinak hmun teinak ni teinak ne chuahpi dingmi lawmhnak he khin ka tahchunh e mah hla te kha tu hrawng cu ka ngai lengmang. E, thazaang tampi ka laknak si ti te zong kha te ka lawm tuk. Lo kai lawm ve. Biakku kan i lawm tuk. Ṭha tuk dawh tuk na van kan sak piak i hi hla hi mi tampi nih kan duhmi hla a si. Kan i lawm taktak. Asiahcun a part 2 na kan van kal lai i Chinland Council kong he pehtlai in a hramthawk in Chinland Council dirhnak kong he pehtlai in tampi tawlrelnak ah aa telmi na si. Nan thawkka in nihin ni tiang a umkal ning le na hmuh ning le atu tiang dirhmun na hmuh ning le hmailei caah zei bantuk tiang in dah hope kan neih khawh lai? Zeitluk tiang khin dah hi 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 nangmah nih na hmuh ning timi te kha Chinland Council kong he cucu na van kan chimh lai i Chinland Council kong na chim dih tik hnu ah khin biahal ding tete a tawimi tampi kan nei. I kha tete kha kan i hal ṭhan te lai. Atu cu nangmah caan hon si ta rih seh. Oh eh. Siseh Pu Mawi, ka lawm. I Chinland Council kong hi nizan ti ni te ah khan Chinland Council le CDF Hakha dirhmun ti kha ca ka hon ṭial tikah khan mi tampi nih Chinland Council doh bantukin an ruah sual i a chung ca kha ṭha tein rel a si ah khan cun thil sining fianternak tu kha a si i Chinland Council siseh CNF CNA siseh dothlennak kan phu hawi dang vialte dohnak pakhat hmanh kha aa tel lo ti te zong kha mu ya pakhatnak ah chim ta ka duh i i atu kan hawile cheukhat zong nih CDF ah khai Chinland Council nan i peh lo maw ti hna khe an van ka hal i kanih khi chuak ah ya zeitin dah ma cuti cun nan ruah khawh e tiah khan ka hei ti i kannih hi Chinland Council a dirhtu a sertu a ngeitu i kan si ti te zong kha a dohtu kan si lo ti zong kha van chim ka duh i cun kanmah CDF Hakha Central Council i conference biachahnak bakin Chinland Council ah hin aa telmi kan si. Chinland Council tel lonak le dohnak kong kan chim a si ahcun kanmah CDF Hakha Central Council biachahnak he zong aa ralchanhmi lila kan si ṭhan i ti zong kha mu. Cunin tuan ah kan phung zong ka chim cang, kan phunghram le kan phung tete vialte ah thil tampi a ummi kha i Chinram huap i rianṭuannak a simi, rianṭuantu a simi CNF CNA zong doh ding kan i timhnak pakhat hmanh a um lo i ti te zong kha van chim ka duh. Tu hrawng te kan aupi mi cu kanmah kan biapit venak te kan aupi mi si. Chinland Council hi ca ka ṭialmi te zong ah khan zeidah a si, cunin zeidah a dir hnawhchan, zeitindah kan atu pau dothlennak hi kan dirkamh ah ṭhat bik lai timi thil pathum te kha ka ṭialmi kha si. A pakhatnak ahcun Chinland Council kha zeidah si ti si ah khan cun nan theih ciomi kha si ko. I Chinese Communist Party bantuk khin lakhruak in dothlennak chungah kan miphun i funtomnak a herh caah kan tuahmi party nganpi pakhat bantuk khi a si i cucu kan ti tikah ke a kenkip in a hmun kip in a phun kip in a ummi hna kan i funtom khawhnak ding ca kha a si i rian kan ṭuanṭi khawhnak hnga ding ca kha a si. A hlei tein policy kong te hna kan ceihṭi kan khanṭi khawhnak hnga ding ca khan a si. Cucaah policy coordination ca deuh ah a biapi na si ti kha hika hin kei cu ka langhtermi kha si. Ramṭha a phanmi hna nih khin Chinland Council nan cuanh ning khi cozah pakhat bantuk khin nan direct pi khin nan rak cuanh colh i ramṭha cozah ah khan cun ṭhopdawng bak khan thil a kal ah khan a poi tuk lo. One budget in siseh rianṭuannak vialte zong cunglei in ceihṭi a rak tlak kha poi lo nain atu bantuk dothlen lio Chinland Council i ṭhithruainak ah khin cun khi ṭhop in cuanh loin bottom tu in khi cuanh thiam kha a hau ti kha kan nih cu kan van aupi mi kha si kha ti kan ti tikah Chinland Council kha der seh rawk seh kan tinak pakhat hmanh kha a um hlei lo. I tahchunhnak ka hika in ka ṭialmi zong kha pang Panglong Agreement in luatnak la ṭi ding le rampi ser ṭi ding in Chin Kachin Shan le Kawl nih kan i tim nain Kawl nih i cu lungtlinnak cu monopoly an tuah a miak an thoh i tlangcungmi vialte sal ah an kan ser i hloh an kan timhmi tuanbia ruangah nihin tiang dothlennak kan tuah si lo maw tiah ka timi hna zong kha i atu bantukin Chinmi Chinram luatnak tlamtling kan hmuh khawhnak hnga ding ca kan i funtom khawhnak hnga Chinland Council kha kan sermi khi si i funtomnak in makhakha bu khat phu khat nih a miak thoh timh monopoly tuah timh zong kha a phung si lo. Kanmah CDF kan si zongah CNF an si zongah MP an si zongah kan dihlak ta si ti lungput kan ngeih khawh dingmi kha kan chim duh bikmi kha si i cunin pakhat le pakhat mutual respect ti bantuk pawl a um thiam a hau ti lo ah khan cun kha phu kha a ngan a dam lai lo ti bantuk pawl kha kei ka van chim duhmi kha si. A dang ka chim duh ka chimmi tete kha cu tampi kha kan van lanhtak lai i cucaah atu i kan dothlennak ah siseh kan miphun hruainak caah khin siseh kei cu lawnglawng ti lungput khin cun zeiti hmanh in kan miphun kan damter kho lai lo kan lungrualter kho lai lo ti kha ka lungput a si. I kan neihchia hrimhrim kan tuanbia zoh tik zong ah hin kei cu ka hmuh khawh ka ruah khawh tawk ahcun khi diversity pakhat kan si Chinmi khi kan holh kan ca tete na si ati kan lungput khuaruah kan nunphung tete zong kha tampi um i cucaah cun uniformity bantuk only ti bantuk pawl approach cun one kan ti tik zong ah khin kha bantuk aa khah dihnak pakhat ti bantuk pawl lungput in kan kal a si ah khan cun kan kal kho lai lo. Unity kan dihlak te kan i funtom i cuticun kan i hruai thiam a herh ti hi kei cu ka dirhmun kha si peng. I khoika poah ah biaknak lei a si zongah mu ramkhel kong a si zongah cucu Chinland Council hi cu bantuk ca cun kan sermi a si ti kha kei cu ka hmuh ning si. Chinland Council khi unity caah kan sermi si. Cun collective leadership ti bantuk caah kan sermi si. Atu i savo phawt hei ti ko sila ti savo phawt kan ti tikah khan a chiatnak lei in ruat lem loin Chinmi kan lungrualnak hnga ding caah tiin ṭhutdan tete kan i phawt ning vialte zong khi nan hmuh dihmi kha si. Cucaah cun kei cu ka ti tawn CNF kan pu le zong hi an i ṭhumh khawh chung an i ṭhum an i ṭhum kho taktak khi si ve. I anmah tu hmanh khi a hnu an ṭhu i nizan tihni te i dothlennak aa telmi hmanh kha hmai ah a ṭhumi tampi kan um ko. Cutiang cun an i ṭhum ve. A ruang cu kan lungrualnak hnga ding caah le i ṭhithruainak zong collective deuh kan kal khawhnak hnga ding caah khan saduhthah a si. Chinland Council a muisam khi ṭha tein kan cuanh a si ahcun atu dothlennak chungah hin a ṭha ngai, aa dawh ngaimi khi a si. Asinatein bu pakhat ti bantuk pawl nih monopoly tuah timh le a miak thoh timh i midang hrawhnak le thlaknak ti bantuk pawl i kan hman ding a si khan cun i a ṭha lo i kan dihlak te mutual respect kan kalṭi khawh cun a ṭha ti kha kan nih atu i ka catial mi ah khan ka aupi duh hnawh bik mi a si. Chinland Council a ṭhawn khawhnak hnga ding caah hin bottom a simi CDF pawl kan ṭhawn a hau. MP an ṭhawn a hau. CNF zong an ṭhawn a hau. I cu ti cun bottom up in ṭhawng seh, chop dawng in ṭhawng seh ti ah khan cun i ideal ngai si, idea ṭha ngai si natein Khi a thlam bantuk a si atu ah hin a har ngai i atu tuan zongah nan chim cio lengmang bantuk kan Pu Mawi zong nih kan thok hlan te na chim bantuk khan Chinland Council kan budget vialte khi bung usih law cuticun in kan lungrualnak hna thar in kan thathawhnak hna thar in chuak hnga maw ti kha si i a ṭha ngai ko. Asinain atu ah hin kha bantukin one budget te hna kan kal khawhnak hnga ding caah cun i budget system te hna, policy te hna, cun siṭhak chiadan, zeitindah kan i ṭhenphawt lai, kan hman lai hei ti bantuk kong te hna vialte kha ṭha te i ceih ta hmasa hau. Kan ceih ta dih hnu lawng ah kal khawh ding si. Cu pawl cu kan ceih khawh hlan chungah i kha bantukin Chinland Council lawnglawng kan burh lai ti i thil a kal a si ah khan cun a mechanism zong kha ṭha chin a kal kho rih lomi ah caan karlak ah i ei lo i a um dingmi kha kan tampi cang. A nung kho ti lo ding kha tampi a um cang. Cunin mizapi zong kha lungthin vaivuan khan an um dih tikah caan karlak kan rawhnak a si sual lai ti kha kan phang ngai. Ṭha tein kan ceihṭi lai i kan kal pah lai i a fiangrangmi thil tete le lungtling khawhmi a ṭhami um a si ahcun ahohmanh nih i duh lo kha um lo. One budget te hna nan kan duh lo khi a si lo. I atu ah a takin ṭuan khawh rih a si lo ti khi kan chim duh bia si. Cu bantuk a tak i a kal khawh nakhnga ding caah cun caan zong lak rih i ceihṭi a hau ti kha kan dirhmun tu cu i a si deuh i cucaah cun Chinland Council hi khi keimah ka hmuh ning ahcun a ṭha tuk aa dawh tukmi si. Cunin kan sersiam dan tete zong khi collective leadership ca siseh cunin unity ca siseh Chinmi kan kal khawh nakhnga ding ca khin ka zumh ngai. I asinain atu bantukin Pu Thawng zong bia hal bantuk khan kan unau cheukhat aa funtom kho rih lomi kong ah khan kan lungre thei ngai kanmah cio zong. Zei ruang a si ti hi kan i harh ngai. Zei ruang ah dah an i funtom khawh lo ti kha tampi biahal awk kha cu um lai i kan hmuhtonmi le zingzan i kan khuaruah tete kha chim cio khan cun a dang tampi a um lai i cun biadawh lo khi chim sual zong a fawite kha bantuk kong ah khan te. Hi kong chim hi zapi ngaih dingmi hi bantuk vaurawng ti bantuk pawl ah cun ka ṭih pah ka ralring i ka chim sual lai i aa funtom khawh rih lomi hna caah khi ṭhencheu chinnak a chuak sual hnga maw ti kha ka phang pah i atu Pu Thawng na van ka halmi te chungah zei ruangah dah an i funtom khawh lo timi kong te hi cu ka ral a ṭha tuk lo chim ding ah ti pakhatnak cun i a pahnihnak ah zeitindah an i funtom khawh ah hnga an i funtom khawh hnga na ruah ning tiah na van ti tikah khan i cu zong cu chim ding ah khin aa funtom ciami pawl kha caah khan lo thil zong kha um kho ti bantuk pawl a si. Hi kong ah hin a zei a si paoh ah cu ruang kha ruang cu tin kha tin van ti kha cu kan tawlrel ning vialte kha nan theih cia dihmi kha si i a lamthluan a process ah hin aa palh deuhmi le tlam a tling deuh lomi tete a um dara ti kha kan kei ka dirhmun pakhatnak si. Cun atu Chinland Council kan formnak i a process ah khan mu i kan kalpi dan process ah khan i aa palhmi um deuh maw asilole kan dihlak i tlung kho lo deuh nak a ruang a chuahpitu kha a process ah si ko rua ti kha pakhatnak. Cun a pahnihnak atu ah kan ser cang laklawh i an i fonh khawh ti lo tikah zeitindah an i fonh khawh hnga ti kha i ruah tikah atu kha kanmah U Song a phuai si zong Chinland Council si zongah Chinland Council le U Song a phuai pawl an si zongah kannih hi sipuk pharsan kan si lo biachimtu kan si lo biachimnak nawl ngei kan si lo tikah mah pawl kong chim zong hi kannih ca cun a har cu har ngai. A ruang cu nangmah rian a si lo tiah ti khawh si. A ceihtu le khangtu cun kan i tel natein sipuk parson kan i pekmi kha midang hna an si tikah khan natein policy in thatein ceih i chiahmi a si caah khan i hngih hna i kha cu a har deuh cang i ṭoih sung yi tun kal seh ti phun te hna si tikah cu nih cun zeidah i funtomnak a chuahpi ti hnga maw ti zong cu ruah awk ngai cu si ve. I caan saupi kan i hngih cang i atu ah chuak ti lomi cu i hngih zongah a ṭhahnem ti lai lo, a tontu nih tong seh ti si tikah funtomnak funtom ṭhannak hnga ding ca hin a har cu a har ngai. I nang silo zeitindah na tuah hnga ka ti u law khi ka harh ngai a leh zong ka ti. Lungsau deuh tein chawnh biaruah i ton i ti bantuk kha cu a hau ding kha si i cun atu dothlennak chungah hin kan i funtom kho ti lai maw ti zong hi ruah awk ngaingai kha a si tikah i zeidah ṭha bik lai nanmah cio zong nih ruahnak nan kan cheuh ngai hau lai Chinland Council a si zongah ti cun leading committee ti bantuk pawl kan si zongah i cun kanmah cio zong a si zongah kanmah CDF Hakha kan dirhmun in zeidah kan rian a si ve lai zeidah kan ṭhathnem lai Chinland Chin huapi kan i funtom khawh nakhnga ding ca ti pawl kha si i cucaah cun kei CDF Hakha president dirhmun khan atu Pu Thawng na halmi kha a sensitive ngaimi thil a si caah Chin huapi kan i ṭhithruainak caah khan mu dai pathlang nawn i rak chim ve kha khi ka ralring pah a ruang cu khi Chin huapi kan i funtom nakhnga ding caah bawmtu si loin dawntu tu a si chin sual lai ti kha ka phan caah ralrinnak deuh in ka van lehmi a si ti te zong kha mu van chim ta ka duhmi si. Cu vial cu Chinland Council kong ka van chim khawh tawk si ta seh Pu Muai ka lawm. Siseh, kan i lawm. Chinland Council kong he pehtlai in na catialmi te kha aho paoh nih upa lungfim deuh nih cun rak rel pah dih lai i a hmumi paoh nih cun mi tampi zong an hmuh lai ti kha zumhnak kan nei. Atu bantukin na hon chim i a fiang ngai ko. Na ca a hon relmi vial hrawnghrang nih khan cun atu i na hon chimmi na duh hnawhchanmi na hon langhtermi pawl zong kha a van theithiam kho lomi caah khan cun Hakha CDF kha Chinland Council ah thazaang chuah duh lo bantuk dengdeng i aan hmumi hna zong kha um khawh kha a rak si taktak. Le kha bantuk te zong kha um online tete zong ah hmuh khawhmi tete zong kha rak um. Asinain nan dirhmun tete na hon chim tikah na hon langhtermi tete kha van ngaih tikah khan ṭha te van ruat taktak ahcun mi zei paoh kha kan rak hmuh khawh lomi le kan theih khawh lomi kan rak ruah palhmi thil hi a um kho cio ko ti kha keimah zong nih ka van hmuh khawhmi si ṭha ngai te ka ruah i ka lawm. Cun hika hin Pu Van ka van in sawm lai i na siaherhmi tete hal ding ha va pi taktak e van hal la nangmah caan hon siseh. Hello, siseh. Ka ka khar ta la chak. Siseh law. Uh, raltuknak kong ah i dohnak kong tu ah hin cun a langpar in thil hmuh ning hi van hal ah hin uh, pingpalo hal khi a fawi te cha te makhalei tu kha cu van hrial deuh usih law tuan deuh ah kan president nih na van kan ruahmi khuachung kahdohnak kong na van chimmi zawn te ah khan Thlantlang ah khan mat ah khan kan rak tong i ralhrang nih kannih cu i kap hlah usih hi tete hin dai tein pakhat le pakhat um ko usih khuachung i kan i kah ahcun thil ṭhalo a chuak lai tiah an rak ti hna le an ngai lo le an i kap le mihi thil hi a chuak. Cucu kan pa le tampi nih ralhrang pawl nih an chim na lengmang in hme cu nan duh lo le nan pah cu kan si la hme teh tiah an rak ti. Kei nih ka ti ning cu kan ral hme an si hi. Kan ral nih i kap hlah usih ti lo ti i kap hlah usih an ti paoh ah maw kan ngol la? An bia cu ma kan ngaih hna la? Nihin ah an bia ngaih caan a si ti lo ti kha kei ka dirhmun si i atu Hakha a tangmi zongah Hakha lawng si lo myo pawl a tangmi kong zongah hin a herh ning in a remnak hmun ah i ti kha kei cu ka thinlung put a si ve. Atu na van chimmi te kha a van ṭha tuk ti kha ka van peh ta ve bia si. Le pakhat te hal kan duhmi cu nihin ni ah hin zei le zei hi dak kan thei ve. Thantlang kong a si zongah, Halkha a si zongah, Kalaymyo si zongah, Chinmi Laimi kan umnak kong khuachung ah zeidah cang ti bantuk tete si i mihi zawn ah keimah pumpak i ka thinlung put hi chim hmasa ning law meeting kan tuah i community zongah meeting i biachahnak ning in tuah bak hi a duh pengmi ka si. A caan ah a tlamtling tawn lo. Kha bantuk i kan kal tikah khin hi a va a si si lomi khi kan lawh caan zong a um. Le ka ti tawnmi cu biakhiah kan i palh ahcun rianṭuannak ai palh ko. Cu lo i biakhiah i palh zong i rianṭuan hlei lo ahcun meeting har le fe i tuah kha san a tlai lo ti khi kei ka kal ning kha si i Atu tan ah khan na van kan chimhmi tender kong ah khan tender kha aa CDF nih kan khap i tender kan hmang lo kanmah tein lam te zong kan i cawh na timi zawn ah khan thawngpang kan hei theih ning ka si lo mu a langpar cu Halkha ah tender cu khap sinain an ṭuan lengluang ko. Micheu tlaih i si i micheu cu tlaih a si hlei lo. Hi bantuk zawn tete ah hin zeitindah a si timi cucu kan halnak a ruang cu ka chim hmaisa bantukin kannih cu a langpar ummi kan si i mah zawn te ahcun zapi nih kan fiannak ka duhmi cu news ah an van chimmi cuka kahdohnak ah kan ralkap cuzat an liam ralhrang cuzat an liam ti lawng kha an kan chimh. Kha i kahnak ah tilawng kha a si tikah ground level i a ummi a hmun i a cangmi taktak nih kha i kah hlan ah zeitluk in dah timhtuahnak a um le zeitluk in dah an har le an sat le zeitluk in dah khi an vai dum le an vai dawi timi tiang kha a langpar in kan thei kho lo. Mah cu caah cun kannih nih a langpar i kan theihmi cu tender an khap, a cheu tlaih in si, a cheu cu an ṭuan ko ṭhiam ah ti tiang lawng kha kan van theihmi si tikah makha zawn ah khan zeitindah hma nan lak ning si, hi pin lei ah hin zeitindah hma kan lak lai timi kha macute cu hal kan duh i cuka zawn te ah van ti ṭhan ka duhmi te cu nihin ah kan rianṭuannak hi teinak kan hmuh te tik i kan cozahpi kan miphunpi a kal ning dingmi kan hmanthlak a si ti kha kei cu ka hmuh. Nihin ah dinfelnak in siseh anak seh kan timi anah khawh lo a si ahcun rang seh kan timi a ran khawh lo a si ahcun teinak kan hmuh tik zongah kum zeimawzat cu cu nih cun a kan zulh lai. Cucaah cun nihin i kan tuahsernak CDF, CNA mipi nih dothlen lio i kan tuah cuahmahmi hi dothlennak kan tei tik i kan kal te dingmi kan hmanthlak a si ti zong khi ka ruah chihmi a si caah khan cuka zawn te cu ka van in hal ta. Siseh ka bia zong sau pah nain ka kai lawm. Siseh, a ṭha tuk Pu Van, mah kha te kha i tenda hi tahchunhnak ka pek tawnmi cu kan vok an fir i an thah, an lung a ṭha lo i vo khat ten rak kan hleh ve ṭhan. Cu bantuk cu a si i mipi tangka ngeihchiah thilri nawlngeihnak vialte kha an lak i sal ah kannih kha an kan ser i sihmanhsehlaw an mithmai phiahnak hnga ding caah khan ṭhanchonak te kha an kan tuahpiak. Tenda an rak kan thlakpiak i lam te hna an kan rimhpiak. I kan vok an fir i a vo khat tein kan hlehmi cu maw kan i chuan riangmang lai i pastor te hna zong thlacam kan auh lai i dinna kan tuah hna hnga chungkhar lunglawm tein kan ei hnga ti kha kannih kan dirhmun a si. Tenda zong cu bantuk cu si. Ralhrang cozah cu kan duh lo kan ti kan doh cang hnu ahcun a kan tuahpiakmi vialte hi zong kha doh kha a hau. Hi cucaah tenda lawng si lo sianginn zong kan doh ti bantuk kha si. Cunin a pahnihnak a chim ka duhmi cu uh, biachahnak na van timi te ah khan CJDC ah khan rak chuahpi si CJDC nih a kham. Natein a zul lo hmasa bik cu nan theihmi kha si ko. CNO khan si. Percent bak an lak an tuan ko. Cun a dangdang nih khan van pehzulh cio. CJDC a voi linak meeting, a voi nganak meeting tiang zong ah khan phih ṭhiamṭhiam kha si ko. Kan ceih ṭhan zong ah ṭuan lo ding. A voi ruknak meeting tu khan cun ceih kha si ti lo. A voi sarihnak cun CJDC kha hrawh kha si cang tikah kannih cu biachah ning tein nin tiang kan ṭuan pakhatnak. Cunin kanmah zong cu nan biachah ning zat in nan ṭuan kho maw kho lo ti kha atu i ka pa na van halmi te ah khan complain ra pengmi si. A cheukhat nan ṭuan, a cheukhat nan tlaih, a cheukhat nan tlai ṭung lo ti kha si i kan tlaih duh hna lo a si lo, kan tlaih khawh rih hna lo tu a si ti kha chim ka duh. Cun policy ti bantuk pawl hi za ah za in chiah phung si. Asinain kan ṭuan tikah cun nihin ah pakhat kan ṭuan lai, thaizing ah pahnih, Hmaizarh ah pahra. Policy kan chiah i biachahnak kan tuah le cangka khin za ah za kan tlinh colh lai tinak si lo. Ka timi hna cu nan tlai dih kho ṭung hna lo i khap lo law law ṭha nan an kan ti cu. Ziah nan khap duh nan tlai dih hlei ṭung kho hna lo ti an kan ti. Cuti si ahcun in dothlennak zong hi kan tuah lo law law ṭha lai. Kawl ralhrang zong cu kan doh lengmang hna kan tai rih hlei ṭung lo. E cucaah ralkap zong cu kan kah lengmang hna i kan nunnak hna liam ziah kan kah duh kan thah kan thah dih khawh hlei rih ṭung hna lo. Sinatein dothlennak kan tuah kan miphun kan ram luatnak hnga ding ca si ni ni khat khat ah a tling te lai. Za ah za ralhrang an hram in kan chah lai. A luatmi ram mahte uknak nawl khuakhan lairelnak nawl ram kan ser lai tin pe nihin zong kan kal cu cu bantuk cu si ve tenda zong kan tlai dih kho hna lo 21 an tuan bak lo ho hmanh 22 an tuan lo 22 kha a tuanmi pakhat hnih an um 23 an un tuan ngai I cunin an tam ngai cang atu hin. Ima ahcun kan papek mi cu zeidah si ti cun ṭuan loin kanmah nih khuate lam kan remhmi pawl hmanthlak a fir i computer in a ṭuan i budget tampi a thohmi kha pakhatnak ah kan papek hna. Ṭuan bak loin tangka thohmi pawl mu. Cucu CEC nih kan biachahnak bak ahcun za ah za dantat ding ti si ko. Atu kan tlaihmi pawl hna zongah biapi deuh cun mah kha pawl kha papek in kan kawl hna. Cu hnu ah i a ṭuanmi paoh hei ti bantuk pawl khan kawl ding kha si. I cun in atu hi kan nih cu for revolutionary case kan ti tawhlan i pit hmuh ci le mu. Dothlennak khi si hlah sehlaw sualnak a si lo dingmi dothlennak lio a si ruangah sualnak a simi case pali kan tuah. Mah cucu phung ṭha tein kan ngei cu ti cun kan ṭuan i atu ah Chinland Council zong a dir lai i vei ah Hluttaw zong a van um te tikah kha pawl zong kan chuahpi dih te lai. I cunin atu i kan tlaih khawh rih lomi hna le dan kan tat khawh rih lomi hna zong kha bia ṭha tein kan cah peng hna, kan in kawl peng hna. Cu pinah transitional justice ah kan in chuahpi ṭhiamṭhiam hna lai kan ti. Dothlennak kan tei lai, thlen lio caan justice ah nan luat hlei lai lo. I ti kha kan ti. I cucun cucaah cun ahohmanh kan thleidang hna lo. Atu i kan tlaihmi hna khin keimah ka chung le deuh lawng te hmanh an si tu khi dang kan tatmi hna khi te a dangdang zong kha kan kawl cuahmah hna. Ahohmanh kan thleidang lo, kan tlaih khawh rih le rih lomi lawnglawng an si. Hakha khua chungah mi va tlaih zong khi a fawi te lo cun cheukhat hna cu an a ngeitu tak khi Mandalay Rengkun an um i contract in a ṭuan chinmi le nihlawh ṭuan fangfang pawl khi ka khen a ummi an si. A har ngai ve kha bantuk te hna. A zung lila zong kha biatak tein kan dawi hna tu ti bantuk pawl zong si i cucaah cun nan kham khawh dih hlei ṭung lo ah ziah nan kham ti kha si loin kan ṭuan khawh zat in kan ṭuan ziahmah i a dongh tiang zong kan ṭuan lai ti zong van chim ta ka duhmi si. Ka pa na halmi te kha ka sia herh ngaimi si ve zapi theih awk te ah ka lawm tuk. Kai lawm tuk. Vai na bia ngai khi a mak tuk cun a khi a fiang tuk cun na van chimmi ah ka theih bal lomi ka uar tukmi sualnak a si lo nain dothlennak lio i sualnak pali na timi kha mah hihi Laimi nih hin nihin ni tiang kan dothlennak ah hin mi tampi nih kan pemh lomi a si i a ṭha tuk. Sualnak a si lomi dothlen ruang i sualnak pali mu kai lawm taktak si. Pumawi kha siseh. Kan theih bal lomi bak tuzaan biafang kan theihmi atu na hon chimmi te kha kan theih bal lomi biafang bak si maw? Dothlennak lawng i sualnak, dothlennak lo ah cun sual lonak, sualnak si lomi timi te cu tuzaan bak hi kan hon theih si. Mizapi zong nih an hon theih fian ve ngai lai. Siseh kan i lawm taktak biaruah hi a nuam ni a tawimi tete hal ding tete ka van in hal ve ta lai i keimah dirhmun in. Pakhat te thawngthanh ka duhmi cu a rak kan zohtu mizapi vaurawng hmangin CDF dai caah chawva nan pekmi kha thong sarih le zahnih a si zan thum. Miphun le ram caah midang nakin zaanghlei a cawitu vialte Pathian nih let in thlaw in chuah ko hna seh. Atu bantukin kan miphun dothlennak caah a herh khunmi tete le a herhnak zawn tete i mizapi hmai sinah bawmh an rak hal tikah kan van halpiak hna kan van halpi hna tikah a bawmtu cu mizapi nan si. Kannih cu tlangau sawhsawh kan si. I thong sarih le zahnih CDF dai caah an chuah. Vaurawng nih mibu pakhat caah maw a dangdang te a herhnak zawn ah tlang kan au lengmang tikah atu ahcun zan thum zarhkhat a sau bik zan li kan au. Cu chungah cun thong nga in thong hra lakkar peng hi zarhkhat ah mizapi nih nan kut nan rak samhmi si a tlawm hrim hrim lo a tam tuk kan i lawm tuk. CDF dai zong an i lawm tuk. Aizawl a phan cang. Thaizing kip tu lei ah caan an i manh si ahcun receipt te zong an rak ṭial lai i khate khan zapi theih zong ah kan rak langh ṭhan ter te lai ti kha van chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak. Kutsamhmi nan dihlak cungah kan i lawm. I a dangdang Chinland Council dang kong kha cu van a dangdang kha cu van um rih seh law hi ka CDF Hakha nan dirhmun nan ral dohnak kong kha na van chim tikah hmun tam tuk ah voi tam tuk kha ral kha nan do. Ral kha nan do tikah kha vialte ral nan dohmi kha zeitindah hriamnam cun kuan ti ko si la ava pehtlai ko i hihi rawn lei ahcun NUG ti bantuk zong nih khin PDF khi zeimawzat hriamnam lei zong a pek hna kuan pawl zong khi fawi tein damhpiak khawh le cawkpiak khawh khi an si. Le kha bantuk phun in khin nan nih hi ral dohnak caah zen le kuan le hriamnam ti bantuk hi bu pakhat khat nih pek ti bantuk maw hmanter ti bantuk a um maw cun zen le kuan te hna hi teh pek ve raldohnak ah pek ti bantuk damhpiak tu ti bantuk khi nan nei ve maw asilo sile nanmah CDF Hakha nih nan neih min dah kha vialte ral kha nan doh khawh ti kha nan doh timi te kha van in hal ta ka duh. Siseh Pu Mawi Makha kan hriamnam le kan zengkuan hi cu a biapi hin cun atu i kanmah North America support team CDF Hakha North, support team North America nih khan an kan zalhpi deuhmi si i kuan zong hi a ting nawn kan dih cang. Cunin kan hriamnam zong kha mak a si. Kan nih CDF Hakha he ka chim theu Karong Force ah kan i zoom ngai ve. Karong Force hi kan ṭhawnnak deuh si ve. I atu bantuk drone lei kha kan rak ṭhawng lo. Atu hi kan van thok ve. I cun a dangdang thil tampi lakah khan Karong Force hi cu kan ṭhawng ngai ve khat lei cun ti. I mah te kha a kan zalhpiaktu bik le a kan zalhpitu bik hi cu North America team kha an si ko ti te kha si ko seh ti a dangdang kha cu i ral kan tuk caan ah khan kanmah kuan deuh lengmang hi kan hmang ko i midang zong hi kan kuan kan hrawmh caan a um i ti bantuk kha si atu i kan raltuknak vialte ah khan mi kuan hmang in kan tuk cu a um lo kanmah kuan te kan i ken kan i ken ko midang hmanh in kan kuan kan hrawmh ve caan kha um i cun ralram tak ah khin cun kuan ngeihmi paoh kha chuah cio kha ti hman te hna zong kha cu um ve ko mi ta kan va hman mi zong um ve ko lai natein a kuan cu zat ti chingchiah awk lem lo kha bantuk chuahpi cio i a um paoh khoi ka chan ta ve hei ti hrawnghrang kha cu tampi va um lai te i kanmah kuan te a si ko cun kanmah hriamnam te i a si ko i i asinatein ke tam nawn te zong cu CNA ta kan i hrawmmi zong um ve ṭhiamṭhiam i a meithal zong ah khan mu i a kuan tu kha cu cu tluk cun kan i hrawm lo i hei ti ko si la ti i khakha kanmah le hriamnam le i thazaang deuh te kha kanmah ca khan kanmah ah khan cun kan hman ve ko ti kha mu si ko seh laka lam. Siahcun biahalnak pahnih tawi tete ka van peh lai i zeitindah nangmah nih na hmuh ning? Atu lio online ah kan van hmuh ciomi AA ralbawipa nih a chimmi bia dirhmun ah khan nangmah nih na ngaih ve ṭheo lai tiah ka ruah i tungtatnak khi comment na tuah duhmi zei bantuk dah kha kha na hmuh ning a kan chimhmi bia pawl kha a chimmi bia pawl cungah khan a biapi in Palewa myone ko Palewa kong a chimmi cucun raldohnak kong a chimmi khuapi lei ramchung lei ah hmunpi khuapi lei ralkap ralhrang sakhan pawl laknak ding ca biatak te tu thazaang cho mah kha foka duh ti bantuk te a hon chimmi pawl ah khan nangmah lei kap nih zeitindah na hmuh ning tung na tuah ning si hnga ti kha van theih ka duh kan duh ngai ko. Ah, siseh law ma ka ngaih ve ka ngaih ve i ah biachim hi ramkhelnak kong ah khan cun mah thian cheh i biachim thiam kha a herh ngai ko. Mah cu bantuk bia sawh ahcun ka hei ruah ko. I amah zong cu Yakhain ram ah ral tampi um ko i ya Yakhain ram tu cu a va nam hmasat ve ko lo i Yakhain ram laknak ding ca tu cu he ya tuan ve ko lo. Kanmah tu kha ya ruahnak cu kan cheuh i Palewa zong cu amah cu zei ruang ah dah ke a va nam ve i ti zong kha a ruang kha tampi a um lai ko. A zei a si paoh ah khan a chimmi kha cu i Kawl holh cun Satan a khi dawtnak le siaherhnak in khan cun kei cu ka ruat tuk lem lo. I ramkhelnak le mah thianchehnak biachim phun khat ah khan ka ruah i khi ti ngai ah khan cun vuak ti ah khan cun a dik tuk ti ding kha si cang mah bia kha te. I Kawl ten si zong ah Kachin Karen kan miphun hawi vialte vawlei cung ramkip zong nih a cucu pei a dik mi si cu atu lio ah cun AA kong cu buai ding si ṭung lo ralhrang kong pei buai ding si cu ti phun bia kha aa mer colh. Zapi ruah kha i an thiam ngai biachim kha an fim ngai ka te i kha bantuk chim an thiam ruang zong ah cun a si lai cu tu bantuk thil tampi an an va si khawh zong cu i kha bia kha kei cu kan miphun caah cun lawmhpi awk le hnangampi awk cu si lem lo tiah ka ruah. I cunin dawtnak tak le siaherhnak tak in a chuakmi a si maw ti kha zumh awk a har ngaimi si. I a biapimi tu cu kanmah Chinmi zong cu si a pakhatnak cun kanmah Chinram te kan kilven khawhnak le kan runven khawhnak hnga ding ca kha cu ruah ve cu a hau. Khakha cu khat lei cun a dik ve fawn. I thazaang tampi cu kan i sersiam cu a hau ve ti kha si ko sehlaw a biachimmi tu kha cu ve ah ka uar lem in ke ka lawm lem lo keimah ka pumpak khan cun te i kha va si ko sehlaw kanmah thazaang i ser ve kha cu a hau ko ti kha ka hmuh ning. Siseh a ṭha tuk na van kan chimh ning kha a ṭha nang i mi tampi nih online hrawnghrang i anmah lei ṭang ding dirhmun anmah lei ṭang bantuk phunphun hna i biachim le caṭial phun hmanh kha kan nih Laimi cu kan tampi manh kha mu i lungthawh phut mi nih chimmi paoh tuaktan lem lo i lungzuan phut a hmangmi hi kan tam tuk le meeting i puvan tuan chim caan meeting i biachim thatho tuk pawl dirhmun hi kan tam tuk le ruat huaha loin mi chimmi paoh theih huaha lo a si bak ti ronghrang i pom colhmi khi kan hmang tikah khan atu in hon chimmi kha mizapi nih kha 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 keimah pumpak zong ka ruahnak a si i mizapi zong nih kha bantuk tete khan Chin mipi dihlak nih hi bantuk bia kan theih tikah hin fimkhur ngai a hau kan i ralrin deuh a hau ti khi an van theih deuh lai ti kha ka ruat i ka lawm kha Pu Thawng le Pu Van kha nanmah kha tuzan cu tha na caan ka van pek deuh hna lai i kha vial kha van si ta rih seh law Pu Thawng na sia hermi um dawh si na to ning ka zoh ah hin Ah, Pu Thawng hlan ah keimah keimah i cu lau i cu lau ta deuh Dr. Boy update Pu Thawng tuah ta kei cu i can te lawng sala. Dr. Boy update van kuat mi te kha biak ku ni van tuah ta se cu kon cu aho dek pakhat na nan si lai. Sang thum sinin dollar zakhat a rak lukmi kha kan hmu ti le tu za ah kan i lawm tuk ti hna khan kan lunglawmnak zapei beng hna usih. Zan zan ka to lo le zei ca thla khu timi zong kha ka fiang ve lo a van tial ve lo le kan i lawm tuk. Hawi ai din lio a rian tuan mi pawl an si. Siseh Pu Tawng Pu Van Kan i lawm kan i lawm. Pu Van hi na hoih lo ah Pu Thawng hlah keimah keimah. Oh mi thin tawi si la. Se. Ko si oh. A thin run Van si ko seh, van si ko seh. Ah. Atu ah Salai nih van kan chimh mi kha pakhat pa biachim kha ka ngai voi thum ka ngai ka cek tiang dah ka run ka thin bak a har tuk. Zei hi dah ka tahchun ti i tui cu mu kan hawikom an va si zongah an va vei lo zongah mit fangte zoh i kan dawt tuk. Ah cutin khatin ah kan tuah a ṭha ti i hngalh lo kar te i thatuk ziar kehleng phelh ziar bantuk khin ka ruah i ka thin a har taktak si ma kha kha ma cucu a van a ton ca mu ka thin harnak kha ka lang bia. Oh. Ma vial maw? Na van pe ti la lo maw? Ani hnu na cu ti lai maw Pavan? Cu ti lai lo. Oh, ka pa na chan an cu ti lai lo. Si si. Ah, vaya. Hika ah sa sa hram biaruah cu a ngaih nuam taktak si. Van peh rih lai zong he. Biahal ding tampi kan nei rih. Kan van peh thluahmah rih lai. Ani hi biahal a nuam taktak. A ruang cu amah dirhmun zong in a chim lai. Hakha CDF dirhmun zong a chim lai i vei ah zei kan ti lai. Amah nih leh awk a ṭha timi kha a kan leh ko lai. Leh awk ṭha lo timi kha cu a kan let tak ko lai i bia kan van ruah rih hna lai. Atu vei Salai Hram kan ral tuk ning cang ka bia kha ral tuk ning cang kong he ka van zuan vei ah ka van peh ṭhan duh rihmi cu Kawlram pumpi ral tuk ning na cuanh ko lai, Sianhmeuh zong na cuanh lai, cun atu Zakhain ram zong na cuanh cuahmah mi si. Le kanmah Chinram zong kha kan thazaang a dirhmun zong kha zeimawzat cu 90% 99% cu na theih ko ti kha fiang ko. Cu dirhmun ah kan dir i a bik in hi kan pawngkam kan ralkap pawl he kan i tuaitam ning zong na van cuanh dih a phunphun in na van cuanh tikah Chinram hi ralhrang kan ṭhawl khawhnak ding lam hi atu ning tein kan kal sisi ahcun hi hnu kum nga kan hmu la ka zum lo. Keimah pumpak ka hmuh ning mu. Kan na ser taktak lo cun ka hmu lo. Keimah ka hmuh ning si ka palh kho mu. Keimah ka hmuh ning biahalnak i ka van i tuahmi tu ka si lai ti. Hi tining i biatak tein kan remh lo sisi ahcun ralhrang kan ṭhawl kho la lo. Kanmah le kanmah hmanh kan i ṭhawl thlu ti lai ti hi ka zumh cang. Kan dirhmun ka zoh tikah. Le cu dirhmun cu kan si i cucu cu biahalnak ding i van nolh ka duhmi cu mipi hi i ralring ngai hau mi cu kan bia hi an cik an cik le an ning lo le cang lo an kan khoih piak tawn le te van nolh ṭhan le van fianter ṭhan ke a herh ngai tawn. Atu hin cun vei a buaimi an rak tam cio ve cang lo mu khatalei zong cun mawh ve na hlah kan bia hi cik tawn khi an hmang le ka van hal duhmi cu nangmah Hakha CDF chairman na dirhmun in hi vialte kan ral dohnak Kawlram pumpi dohnak na cuanh mi chungin kan Chinram hi kan ral dohnak ding hi hi ralhrang kan ṭhawl khawhnak ding hi na hmuh ning ti si ko sullam cu ti kan tei kho hna la maw tei kho hna la taktak in zeidah kan lawh lai ti kha vei ah nangmah na hmuh ning te kha kan tei khawh hi ti deuh i kan thlen nawn lo si si ahcun hei ti bantuk zong kha te nangmah vei ah opinion zong kha van chim chih ko lu mu zei nangmah na dirhmun na cuanh ve ning timi te kha ka van hal duhmi si mah te kha van si ko rih seh. Siseh Pu Thawng ka lawm i mah ral ral teinak kong te kha si aho paoh kan siaherh ciomi si. Atu na van ka halmi zong kha ve ah ral teinak kong hi kan chim tikah khin ralrin zong a hau ngai e. Cunin A pakhatnak ah ruah lo awk ṭhalo mi cu chim tlak ka si maw ti khi ruah lo awk khi ṭha tawn lo e. Chim tlak cu ka si lem lo raltuknak kong te hna. Sinain siaherh bia ah khin hei, hei chim ve ko si law. Cun a pahnihnak ah ral zei khi zei bantuk ral kong dah kan chim timi zong khi ruah chih cu a hau tiah ka ruah e. Cucaah cun atu pau dothlennak kong te lawng hi pau dothlennak raltuknak kong te lawng hi kei cu ka chim khawh deuh ah khin a tla hnga i atu na van halmi zong kha a biapi a si ko e. Raltainak kong te hna khi kan chim ve tikah khin cheukhat nih cun amah hna nih cun raltainak kong cu chim ve hnga ti hna khan hei ti tawn e. Asinain raltainak kong hi kan chim ve tawnnak a ruang cu i pau dothlennak raltainak caah a ṭhahnem lomi cu tuah lo ding, a ṭhahnemmi cu ngol loin tuah ding ti hi kannih kan policy cu si i cucaah raltainak lawnglawng hi kan i tinhmi, kan i selmi, kan focus si. I zeizong vialte kan tuahmi dothlennak chungah atu CDF Hakha i kan dirhmun zongah khan ral teinak caah ti lawnglawng kha kan ruahmi si ko. Ral tei a duh ral tei kan duh caah khan a ṭuanmi kan si bantukin te ral kong kha kan i ceih ve hau i. I cu bantukin pau dothlennak aa telmi vialte nih hin cun ral teinak kong hi i ceih u ti ka duh. Kei cu pastor ten si zong evangelist ten si zong ah zung rian ṭuan lo thlo chawlet thalmi nupa thlu lo tar ngakchia thlu lo kan dihlak tein ral teinak kong hi i ceih hna usih ti hi kei cu ka duhmi kha a si i i cu lawnglawng ah kan lungthin kan ruahnak khan ral teinak ral teinak ti kha um lai. Zing kan thawh zong ah ral teinak chun zong ah ral teinak zan zong ah ral teinak ti lawng te khi chim hna usih law ti ke atu i na ti bantuk khan kan lungthin ah kan ruahnak kan miphun i ramchung ramleng kan dihlak lungthin ah hin ral teinak lawng te kha um seh ti ka duh. A ruang cu ral teinak hi thlau sual i ti kan kawltung kan i tinhmi a lamdang i pial sual kha a fawite nawlngeihnak rumnak hei ti bantuk pawl ah pial sual a fawite ral teinak timi te hi khi kan pau dothlennak kan miphun dothlennak ah lam a kan hruaitu siseh ti kha pakhatnak te ah khan van perh ta ve ka duh i kan chim cionak a ruang zong mah kha kha a si ti kha i si i Kan tei lai maw ti kha cu a tlangpi le cun kan tei lai ti kha kan zumh bak ciomi kha si. Zeitindah kan tei kun lai ti kha hal ciomi kha cu si ṭhan. Mah kha hal tik khan cun ruahnak kha phun a dang a tam tam ngai cang i i cu ahcun pau dothlennak ral teinak kan timi cu zei khi dah a si timi te khi ka ruat tawn. Ka ruat tawn i ralhrang thah dih maw si hei ti bantuk a phunphun ka ruah tikah khan I tupau dothlennak kan ral teinak cu zei khi dah si lai tiah cun self determination te mah te khuakhan lairelnak nawl kan ngeih ah khin kan ral teinak khi a si ko. Cu self determination cu independence in maw kan ngah lai, confederation in dah kan ngah lai silole federal in dah kan ngah lai. Cu pawl cu a pungsan sawhsawh an si, a muru taktak cu self determination kha si. Self determination kha a muru taktak si i cucaah kan raltuknak khi teinak khi cabuai cungin a chuah pek. Min Aung Hlaing aa thuhnak khor chung i kan luh i a dongh pek a biapimi cu self determination kha si. Self determination kan ngah khi pau dothlennak kan ral teinak cu si. I atu a ralhrang that len in that dih hna hmanh usih law pa self determination kan ngah hlei lo cun ral kan tei rih hlei lo ti bantuk zong kha si i cucu kan dothlennak hmuitinh a si ti kha kei cu ka pom mi si. I kan hnulei hi kain workshop zong kan tuah i kanmah Central Council zong i cawnpiaktu kan sawmmi hna zong mah kha tampi an kan chimhmi kha si kan i khat ngai. I cu self determination ngah kho tiangin ral cu zeitindah kan tei khawh hnga ti kha short term in cun long term in ruah a haumi thil tampi a ummi chungah kannih pawl hi long term ca kha tampi kan ruat kho tuk lo short term a ruang cu pau dothlennak chungah a chuakmi te kan si. Ala hin tla rua. A phan chom ko la caan. Cio kan chim cio bantukin pau dothlennak teinak ding ca hin nikhat te khuahnut zong kan duh cio lo suimilam pakhat te khuahnut zong kan duh lo caan sau deuh ca ti bantuk an chim zong ah kan tha chia kum hra hlei ngai kum 20 an ti zong khin kan tha chia cio cu cu kan dihlak te kan si ko kan duh ahcun thong hnih kum 20 le kum li hin tai usih ti kan duh 25 hin tai usih ti kan duh cang i rau lo te ah kan atu hoi hna cu kan nih CDF Hakha he tlang kan i tar thong hnih kum 14 cu ral tai kum kan ti kan i tinhmi cu Hakha peng ral teinak a pahnihnak ah Chinland ral teinak a pathumnak rampi huap ral teinak kan ti Hakha peng ral teinak hnga ding ca heh kan i tim ve tu hi i cu bantuk ca cun tangka tumtlang zong kan herh rianṭuannak i a si i atu pau dothlennak hi kan nih nih cun long term in kan cuan lo ti te kha van fianter ta ka duhmi si. CDF pawl nih cun long term pin kum hra hlei nga kum 20 30 50 in kan cuan lo. Atu i kan miphun sal ah kan sertu kan ral hi ahodah si ti kha kei cu ka chim tawn ah khin khi biaphi ka chuah hlan deuh te na van halmi biaphi ka chuah hlan ah khin a background tlawmpal te chim ta ka duh a ruang cu a a kual a pial pialpi khawhmi a tam tuk ca khan maw e atu kan ral hi zeidah a si ti kha identify your enemy timi kha maw kan ral hi zeidah si ti kha kan nih cu Ke ka chim tawnmi cu kei cu Kawl ralhrang tiah ka ti Kawl ralhrang ral tiah ka ti Kawl paoh an si lo ralhrang vial khi ka chim duhmi. Cun Kawl khi zei ruang dah ka telh theng ti si cun kan tuanbia nih a pek caah a si. Kawl ralhrang ral kan tu lio ti kha kei cu ka dirhmun si. Ti lo paoh kha cu ral ah khan chiah rih lo kha ṭha tiah kei cu ka hei ruat tawn i cucaah hi Kawl ralhrang ral sal ah a kan sertu a hlei tein atu ahcun Min Aung Hlaing nih a hruai i a ralhrang ralkap pawl nih hin ke an kan namneh bik mi si caah mah hi te kan tei khawhnak ding ca te khi kan nih pau dothlennak minung pawl CDF pawl hi cu biapi in kan ruah mi si. Cucaah cun atu i Min Aung Hlaing le ralhrang ralkap Kawl ralhrang ral vial kan tei khawhnak hnga ding ca te lawng khi ka chim duhmi si. Long term in miphun ral le a phunphun thil tampi kong kha ka chim duhmi a si lo ti te zong kha nan ka theihpiak awkah atu i Pu Thawng a ka halmi chung a van ka hal ve mi chung te ah khan kan teinak hnga ding ca hin Pau dothlennak ral kan teinak hnga ding ca hin ka siaherhmi thil pahnih te a um. Pakhatnak cu mizapi dothlennak kha si ko. Pitu tawhlaing i ti People's War, People's Revolution kha si. I kan pu le kan pa le deuh tiah kan ruahmi hna nih hin pau dothlennak ral kan teinak hnga ding kong an chim tawn ah hin mizapi dothlennak hi an lanhtak tawn i ka siarem kho bak lo kei cu. Mizapi dothlennak lawnglawng hi kan ral teinak si lai. I ti khi kei cu ka dirhmun a si. Pau dothlennak hi raltuknak cu aa tel ve. Natein ral tuk sawhsawh a si lo. Regular khi war ti bantuk pawl a si lo. Dothlennak a si chih ti te hi kan philh lo ding a si. I cucaah mizapi dothlennak lawng nih ral tei lai. I Pau dothlennak cu kan theih cio bantuk mizapi dothlennak si. Thantlang peng lei nih cun khuapau dothlennak ti zongah ti deuh kha si ti. Kannih cu pau dothlennak kan hei ti ko e. I cu mizapi dothlennak cu khi van in a rung tlami bantuk khi si. Pentecost ni Thiang Thlarau tlak bantuk khi si ko. Mi phunkip holh phunkip kan tho. I cu Thiang Thlarau nih cun tutan cu Kawl pawl zong a tlak ve ciammam hna i A ṭha ngai. Cu nih cun thazaang ṭhawnnak tampi a kan chap i ti kan theih ciomi khi si ko. I Pentecost ni Thiang Thlarau tlak bantuk si tutan pau dothlennak, mizapi dothlennak a thawh ning khi a ruang a khi chim a har tuk. Hmuh lo, tongh lomi, hmuh khawh lo, tongh khawh lomi ruang ruang ah khan si. I mizapi dothlennak kan timi cu zeidah si? Chim awk kha tampi. Sihmanhsehlaw khi a fawizaang tein kan fian cio awkah kan lungthin caam awkah ka fian ning chim ve ka duhmi cu dothlennak ah ruahnak, lungthin thazaang le thlacamnak ti bantukin i tel cio khi mizapi dothlennak cu si ko. Khakha simple te si. I cu bantuk mizapi teltumnak cu kan ral teinak a si lai ti kha kei cu ka dirhmun a si peng. I cucaah cun mizapi dothlennak kha kan ṭhawnter a hau. Raltai kan duh si ahcun ti kha kan aupi pengmi si i mizapi dothlennak a ṭhawntertu hi kanmah kan i hmuh ning te cun ti CDF le PDF pawl hi kan si kan ti ko hi. CDF PDF hi kan si ti kha kan dirhmun si. A ruang cu kanmah khua te in kan i thawh i kanmah khuaram chungah kan um i kanmah khua te kan kilveng i kanmah khua mipi he kan i pehtlaih trust zumhnak a sang i cooperation rianṭuanṭinak a ṭha. Cun transparency a ṭha i accountability zong a sang. Palhnak kan ngeih tikah kan nu kan pa lila nih an kan chimh colh, ruahnak kan i cheu ti khan kan kalṭi tikah cu nih cun kan nu kan pa le mizapi ngakchia in tar in kan dihlak te nupa thlulo lo thlo in zung rian ṭuan in pastor in kan dihlak te kha dothlennak lungput kha a ṭhawnter a nunter. I cu nih cun ke mipi dothlennak kha a cawm i a nunter i nihin tiang zong hi a ṭhawng. I ramdang hi nan tha chia pah kho men. Sinain ramchung khuate kip ra hmanh u. Mipi dothlen mipi lungput ah dothlennak lungthin a ṭhawn rih ning hi nan khuaruah a har lai. I cucu nan ramdang in nan hmu kho theng maw theng lo dek. Online i i chat ruklak le i messenger i chimh luklak hin cun a sining a background pi tak a tiva pi luan khi hmuh khawh si lo. Cu ahcun EROs kan EAOs kan timi pawl tlangcung hriamtlai phu um ciami pawl hi kan keng ruangruh bantuk an si. Rak um hna hlah sehlaw hi tluk hin hriamtlai dothlennak hi a kal kho lai ti kan zum lo. Teinak tlamtling zong anmah he kan hmuh dingmi si ti cu kan zumh ko. Sihmanhsehlaw khi a hrampi tak cu mizapi dothlennak a si i bu khat in lamhlapi ah umhmun va khuar phun in Kawlram ah pau dothlennak ral kan tai lai ti cu kan nih kan zum lo. Lemin maka kha mu i mizapi dothlennak tel lo cun ti kha a si. I atu hi mizapi dothlennak ca hin ka ka lungre thei ngai tu hrawng te ka thin a phan ngai mi um. I cucu zeidah si ti ahcun ram le miphun caah hriam ka tlai ti ṭung i mizapi caah hnahnok kan tam chin lengmang cang. Zurit buai, khuachung ah meithal puah i tlerhkhonh ti hrawng, biadawh lo chim, budget chuah ko ṭung i zudinnak ah hman a si lo, mah pumpak a herh ah hman riangmang i pawngkam khuami tu he tiah hnahnawh hna. Asiloah ral, kan ralkap kha kan thlah ṭung hna i budget an herhmi tling in pe ṭung loin a herhmi cu nangmah nih a herh ning in va kawl pah ko ti hrawng. Cun a tak i sining le report kan pekmi aa dang tukmi hei ti bantuk pawl ti. Cun reng, reng kai duh fangfang i rianṭuan le report pek, hruaitu ṭuan duh fangfang i rianṭuan le report pek ti hrawng. Cun dothlennak chungah rum i timh hei ti bantuk pawl. Cun ram le miphun ca a si ti riangmang i rambuai harsat lio tuk ah mizapi an har tuk cio lio ah ke mizapi sinah nawlpatnak le bawmhhal zaangfah nawlte si loin hramhram in tangka hal thilri hal rianfial ngunkhuai lak na pek lo ah na tuah lo ahcun ti bia kan in hal lai e na kong a kong zong kan in hal mi he hlat ti hlah hei ti bantuk pawl i fianternak le receipt um huaha lo i kha bantuk mipi hnahnawhnak a tam chin lengmang. EAO kan timi pawl CNF telin mu CDF kan si PDF kan si cu bantuk lam cu kan zul ngai cang tu hi mizapi cungah a um ngai cang i cu nih cun mizapi dothlennak thazaang a derter lai i ral hi tei loin Min Aung Hlaing he khin a pe you give and take peklak kan i tuah lai i mah phu cio survival le opportunity a khun i caah kan dong sual lai ti khi ka phang ngai. Mah ca khan mizapi dothlennak lawnglawng nih hin pa dothlennak cu ral a tei lai. Mizapi dothlennak hi kan nunter i kan ṭhawnter khawh lawnglawng ah ral hi kan tei lai ti kha i kei cu a pakhatnak te chim ka duh. Chim ah khin kha kong ah khan tampi um na tein a tawinak an mah te kha siseh law a pahnihnak ah chim ta ka duhmi cu ralkap a ṭhawngmi ralkap thazaang kan herh. Mah cucu ka pau dothlennak kan ral teinak ca ti kha mu. I pau dothlennak cu hriamtlai dothlennak chungah a lut aa tel raltuknak aa tel caah a ṭhawngmi ralkap lo cun ralpi kan tei lai lo ti kha cu hopaoh nih kan theihmi khi si ko. I raltainak caah a ṭhawngmi ralkap cu zei bantuk dah a si? Zeitindah kan ser lai? A ṭhawngmi ralkap cu kei ka hmuh ning cun mizapi nih a dirkamhmi ralkap paoh khan ṭhawng ko lai ti kha kei cu ka dirhmun si. Cucu mizapi dothlennak ṭhawnter ka timi he khan a van i peh i cu bantuk a ṭhawngmi ralkap cu mizapi dothlennak ṭhawnternak in kan ser lai. Cucaah mizapi dothlennak a ṭhawntertu CDF le PDF hi a hrawh bak kha cu a lohtlau bak kha cu pau dothlennak ca cun a si kho bak lo ti kei cu ka dirhmun si ko. I ram a ṭhat te tik i kan ram miphun runvennak ca zongah khin atu bantuk People World Strategy bantuk khan te pitu sit idea CDF pawl bantuk kha cu kan nunter te ṭhiam hau lai National Army tangah khan te. E, asinain khati ka ti tikah khan chain of command pakhat um loin chain of command ṭha loin a kal ding kha cu ka chim duhmi kha cu si ve lo. Chain of command ṭha te cun kan ser thiam a hau i atu Chinram huap tein van tuak ko sih Kawlrampi huap khi cu va um rih si lo. Chinram huap kan chimmi ah khan Kawlrampi huap kan ruahnak zong a hmanthlak a langh ko caah khan Chinram huap zongah CDF le CNA kan kan fonh thiam i kan kalpi thiam kha cu a herh ti kha kei ka dirhmun peng si. I cucu zeitindah kan ser lai ti kha keimah nih ruahnak khi fakpi in va chuah khi ka duh rih lem lo. Kan ceihṭi ding ah khin kei cu ka ruahmi kha si. Atu zong Chinland Council a um i Defense Ministry tangin mah pawl kha ceih ding si. Voi hnih zong kan i ceih cang. Sinain a phi ngaingai kan chuah kho cio rih lo. Ceih rih dingmi si. Sinain ral cu kan tu ṭi lai i kan kal ṭi lai i cucu chain of command a ṭhami kha siselaw atu ah hin kan buaipimi cu command cun in control budget mah pathum hi kan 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 i ceih khawh rih lomi kan buaipi ngaimi command hi cu kan cohlan cio ko one command kal hi asinain fianghlang tein chim lawlaw ahcun atu one command kan cohlan dan khi zeidah si ti cun raltuk caan i command an tlaih ding lawng khin kan cohlan cu phun nawn cun kan um Comment ti ahcun a taktak ah cun aa tel dih ko ralkap ahcun. Cucu kan va ṭhen chin ve rih control tu hi cu dang deuh in um ta rih seh. Budget tu hi a dang deuh in um ta rih seh. Raltuknak lawng hin comment pakhat kal seh ti phun kan ti bia seh. Taktak cun one comment kan ti aa tel dih ding kha si nain atu kan dirhmun ruangah khatin kan van ṭhen thulh ve mi kha a si i comment tu a raltuknak kong cun chain of comment pakhat khin cun kal ko usih law i raltuknak le oh sorry control kan ti tikah khi management AGQ kong war office kong hei ti bantuk vialte kha bantuk pawl ah khan cun cikhat te tu kan sining hin si ta rih ko usih law kan ceih ti rih lai. Cun budget kong zong hi one budget i direct kal hi a mechanism zong a um rih lo, a structure zong um rih lo. Cun trust building zong kha kha bantuk platform lo khan cun a har ca cikhat te kan mah tein kan kal ta rih ko lai ti bantuk kan ti mi sawhsawh kha si. Kan ruah lai, kan ceih ṭi lai i a fekfuan mi a fiangrang mi thil a van um i a ve ah khan cun hmunkhat i kal ṭi ding kha kan duh dih kan duh dih i a kal ko lai. Asinain atu kha bantuk i ceih ṭi tu kha a har ngai. A har ngai a phi a chuak kho huaha ton lo. I a phi a chuak lomi le a mechanism le a policy le vei pawl ṭha te a um ta rih ṭung lo ah khan le one budget pi direct kal awk kha a ṭha fawn lo. One control pi kal awk kha a har ngai fawn. Hei ti bantuk a si ruangah karlak ah khan kan i tap bia sawh si. A duh lomi hna khi kan lo tawn. Thil khi a fiangrangmi le ceihṭi khawhmi a um a si ah khin cun a duh lo kan um lo. Natein a fiangrangmi um rih huaha lo ah khan chim ciomi ah khan a duh lomi khan an kan lawhter cio tawn i si. Ho paoh nih duhmi thil kha an si ko ti te zong kha van chim ka duh i mah he pehtlai cun a donghnak te ka bia ka van tenh ta lai i pakhat te van chim ta ka duhmi cu ralkap kong kan chim tikah hin herhmi tampi um i cu vialte lakah cun thil pali te hi kei cu ka chuahpi tawn i a pakhatnak ah leader asiloah leadership a biapi bak a pahnihnak ah minung a pathumnak ah hriamnam a palinak ah budget mah pali hi he ṭha tein kan fianter a hau i I cu pali cu kan pum pakhat hi lu, kan kut ke, kan takpum, kan kut, kan takpum, kan ke tiah ṭhen li ah ṭhen bantuk khin i hei tuak chun u law nan mitthlam nan suai cun a fiang khun lai tiah ka ruah i mah hi pali ah hin zeidah a biapi bik ti hi pakhatnak pahnihnak ti chiah awk khi a har ngaimi khi a si. Kan a biapi dihmi i a si. Minung um loin leader le leadership um kho lo i hriam hriamnam zong cu a ṭhahnem hlei lo minung um lo cun. Hriamnam um lo minung cu khat ṭhup um hmanh u si law ralkap ti awk kan tlak hlei lo. Leader le leadership ṭha um lo minung le hriamnam cu hmual a ngei fawn lo. Cu vialte rianṭuan khawhnak ding caah budget um lo cun a ngah fawn lo ti bantuk khan aa pehtlai dihmi an si. Cucaah pau dothlennak raltainak kong a ruatmi paoh nih Cu pali cu SWOT analysis, strength, weakness, opportunity le threat mah cu ṭha tein kan tuah a hau cang. Cucu Chinmi huap in ramchung ramleng siseh atu i Vaurawng si zong CBCUSA si zong ah CNF CNS Chinland Council si zong ah kan dihlak tein cu pali cu ṭha tein SWOT analysis kan tuah lo si ahcun a phi kan chuah lai lo ti kei cu ka chim duhmi si. Atu bantuk kan buai peng ko lai, kan i al luklak lai. Miphun dang hmuh ah zohchia fang te khin kan um lai. I ti bantuk hrawng. Cu pali ahcun kan ṭhawnnak bik hi atu ah hin kan ṭhawnnak bik cu minung si. Minung cu kan tam tuk. Hriamnam khi hei um sehlaw a um zat paoh minung kan um lai. Tingkhat um sehlaw ralkap tingkhat a um colh ding bak kan si ti kei cu ka hmuh ning si. Kan bau ngaingai mi cu atu ah hin hriamnam si ko. Hriamnam si. Cun leadership le leaders kong ah hin kan buai ngai. Natein kan nih CDF Hakha ti bantuk pawl nih cun CNF CNA hi kan leadership ah leaders ah hin za za kan zumh ko hna. Anmah nih an kan hruai lai ti bak kan zumh mi si. Leadership ah cun mu. Natein cucu Chin huap ah an cohlang dih maw ti cu nan theih dih mi kha si. An ṭha maw ṭha lo, leaders ṭha, leadership ṭha um maw um lo ti cu nan tuak khawh dih mi si. E, kan saduhthah cu a tling ve hlei rih lo. E, cuti leader ṭha, leader ṭha, leadership ṭha kan ti tikah Chinmi a kan Chinmi a kan funtom khotu leader le leadership khi kan chim duhmi si. Ziaza ṭhat sawh le mi he i rem sawh kha kan chim duhmi si lo. Funtom khotu leadership ka chim duhmi si. I mah hi pali hi a um ko ahcun ralkap training e hei ti raltuk ning le vei pawl vialte khi cu a um colh mi an si caah mah pali hi kei cu biapi in kan ruah awk a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun zeitindah kan i sersiam lai? A ṭhawngmi ralkap cu zeitin zeidah a si, zeitindah kan sersiam lai ti pawl kan chim tikah a har tuk atu ahcun a phi hi kannih pawl nih chim hmanh khi kan ning a zak ve. A ruang cu Ralkap tuih cung zong ngei balmi kan si theng lo. Caan saupi ṭuan zong kan si lo, tu lawng a ṭuanmi kan si. Sinain kan siaherhmi thil tampi um ve tikah khan khi tampi kan harnak a si i i cuka zawn te cun Vaurawng hi vei ah kan lit kan hi atu kan dothlennak ah khi driver thutdan a ṭhu bakmi ah khin kei cu kan ruah ve hna caah khin thil pakhat te van tenh ta ka duhmi cu a tawinak in chim si cun ralkap ṭhawnter kan duh si ahcun hriamnam hau ko. Hriamnam hriamnam ṭhawng seh ti kan duh si cun zeidah kan herh ti cun industry kan herh ti kha kei cu ka chim pengmi si. Industry production a hau. Cawk chom le hal chom le bawmh chom luklak cun ralkap zeitik hmanh kan ṭhawng lai lo. Ralkap ṭhawnter taktak kan duh si cun production kan ngeih a hau kanmah tein. American ram i civil war lio chak le thlang an i tuk ah khan chaklei nih an teinak a ruang tampi lakah an teinak a ruang pakhat an chim bikmi cu zeidah si ti cun chaklei sang pawl kha hriamnam ser an ṭhawng deuh, production an ṭhawng deuh, an ṭhawn deuh caah si ti si ko. Atu zong vawleicung ralkap ṭhawngṭhawng kan timi hna anmah tein industry a ngei production a tuah khomi khan si ko cu. A tuah kho deuh poah an ṭhawng deuh mah kha si ko. Cucaah cun Chinram ralkap ṭhawnnak kong ah hin a minung kong rak buaipi rak buaipi cio ti hlah u. CNA le CDF kong e bangi a ti ti hlah u. CNA luh dih CDF i rawh ti zong kha chim ti hlah u. Kan ṭhawnnak si hlei lo mah kha. Atu ahcun kan ṭhawnnak ding kan herh bakmi cu hriamnam si ko. Hriamnam kan ṭhawn khawh nakhnga ding caah industry bantuk kha bantuk pawl kha kan herh ti kha kei cu ka dirhmun si. I a phi taktak khi a solution taktak khi um loin chim lem loin cuti deuh khati deuh nang maw kei ti hrawnghrang kan buai khi me mai pawl cu kan caan lam a paam. Cun a donghnak te chim ta ka duhmi cu a minung kong a minung atu a tampi kan ti natein minung kong kan chim tik hin thil pahnih ten ruah ka duhmi cu a pakhatnak a um ciami le a lut laimi kong a thar mi thar kong si. Cucaah cun a pakhatnak ah papek ka duhmi cu um ciami kong si. Kanmah CDF vial zong hi a um ciami hmanh hi ṭha tein sikan ngei tein ṭatruin sikan maw ralkap pungsan ngei tein le mizapi ca thilrit lo tein kanmah CDF zong nih kan kan CDF ralkap hawi zohkhenh khawh i zuam usih. CNA zong nih i zuam ta ve hmasa hna seh. PDF zong nih i zuam ta hmasa hna seh. A um ciami hi ṭha tein mizapi nih zumh awk tlak le mizapi nih tlak le dirkamh awk tlak in i sersiam te cio ta hna usih law cu hnu ah thar kan kawl te lai. CNA zong nih thar kawl kanmah zong nih thar cun kanmah zong a herh a si cun ke national ah khati khan kan kal dih zong a poi lo. A biapi cu a um ciami tal hi mizapi ca tuan ah ka chim cang bantuk atu ah kei cu tu lio ka lungre thei ngaimi mizapi dothlennak a rawhtertu tu kan si sual lai ti ka phang e. Cu cu pawl tete cu kan ṭhawnnak hnga ding ca ka telh duhmi si kan tei ko lai. Cun ralkap ṭhawng zong kan ser khawh ko lai. Sinatein kan ruah awk thil tete ka siaherhmi pawl ka van tenh ta duhmi si. Pu Thawng saupin ka ka van chim i ka lawm tuk kha. Cu si ta rih. Ah, a mak taktak mak taktak si. Nangmah si zongah nangmah bantuk lutlai deuh van a ton hi a van har ngai i kai ruahnak leng pin bia na van kan leh le vei ah comment phun in van pek kan duhmi cu kannih ramleng nih kan duhmi cu hi si fawinak in ramchung lei i a herhmi te kha tampi na van chim mu mah kha ka van nolh ti lo kannih ramleng nih kan duhmi cu hi si kha ramleng mi tahchunhnak ah ka van chim la mu kha CNA siseh CDF iPhone kho vial paoh kan phone hei te ko si fawi na um ti one comment ah kan um hi ralkap cu zat kan um ti nan van chim rih khi a herh lem lo mu kha vei ah hriam kan i ting lo hi hi zat kan herh hi nanmah lei khin request a um ding si cang kum thum kan kal cang tu hi tahchunhnak ah meithal zun thong khat kan herh hi meithal zun thong hi kan herh hi atu hin ram chung lei kha keimah ka hmuh ning ka van chim ko lai mu ka palh khawh sana keimah pumpak si mu ram chung lei nih khan ṭha tein kha hitin tin kan ralkap dirhmun si hi ramleng lei ah tiah ṭha tein ti information ṭha tein va kan pe kho u law ramleng lei hi kan tha chian a sai lo kan neih lo chun zong kan chuah la ram chungah vei ah kha bantuk thazaang a pical deuh kha van um ve lo tikah khan ti le ram chung lei kha nanmah lila kha theitu nan si ko caah caan pam ngai in caan tam tuk kan kal tu hi hi pin le bang cu vaurawng nih a chung deuh kan phurh la le kan kan purh la le hei ti cu um cia mi kha mu fak deuh zong kan chim kho rih men a ruang cu a caan a van si pah cang caan kan van chim thluahmah ko nanmah ram chung lei khan kan ralkap li vialte CNA CDF cu kha bang ya kan ti lo mu kan ve ah makhan nih khan tahchunhnak kha meithal thong nga hau hei te ko si kan chim lengmang mi si ko le te meithal thong nga hau ramleng lei ah million ci zat hau a rannak van chuah timi a phawt bak in dong bak khin van kan phaw law ram chung lei in kha bantuk bia kha ra sal ti kha bantuk bia kha a fiang bak mi mi ra kho selaw ramleng lei hin kan tuah khawh kan zumh la atu cu khi ti khin ai phaw dih ai zam dih kan pekmi ni khat hmanh kha cu ah kal le kha a kal lo eh kha a kal le ti si le tu hi hei chim ko lo ahcun uh, mi tampi thachiami an um. Nain a tha a vei ah a thachia kan ti tikah kan tha kha a chia tinak kha si lo eh. Khi mi zei maw mu a hlan nakin kan thathawhnak kha zor deuh ti kha kan chim duhmi si le kha bantuk te kha ram chung lei in atu in na van chimmi leng pinah khan ti ka van nolh chap duh ve mi cu kha bantuk kha kan ralkap nih nan van kan suai piak zok lo i kum a rauh deuh a rauh deuh a rauh deuh si si ahcun a ṭhawng lei kan pen lo kho men. Cu dirhmun kan phan kho men. Kan caan nikhua a rauh deuh rauh deuh cun mu khate kha keimah pumpak ka hmu ning ti bia ṭha ṭha na van kan ruahmi cungah ka van nolh ta duh ve mi si. Pu Moi, caan sau nawn ka van lak. Ka tha Ka lawm. Tuzan ca a nuam, a tha tuk, bia ngaih a nuam taktak. Atu Pu Thawng zong na hon chimmi atu ah tlawmpal te van chim ve ka duhmi cu na hon chimmi chungin ṭhawnter hi kan duh bak cio ramleng mi zong nih hin kan duh bak ati na hon chimmi CNA le CDF le cue khai ti hrawng hrang kan mah e nan mah hrawng ti hrawng hrang ṭhawnnak si lo na timi ka ka uar tuk ma kha kha ka duh tuk cu hnak in cun meithal tampi van zalh kha ṭhawnnak deuh si na timi kha a dik tuk mi si lekha meithal industry tiang kan neih khawh nakhnga in thil hi a chung in thil tampi a kal ko lai industry zong a tuah timhtuahnak zong a um cang kho mi zong um kho ko i asinain van in biatak thlak i i cak deuh i kan kal khawh nakhnga ding caah atu i hriamnam kong he pehtlai in kanmah tein industry van i tuahnak ding kong he pehtlai in cu atu ah tuan deuh zong ah kan ka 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 tlawmpal te ka ka rak chim cangmi dirhmun in khan mipi nih mipi bak nih atu Pu Thawng hon chimmi kan van in zumh bak dingmi hna dirhmun ah khin an nih zawn ah an nih zawn an nih zawn ah atu cu Chinland Council zong cu kha bantuk caah khan kan herh tuk kan tinak cio ka si cu mu. Le kha Chinland Council bak nih hin tha tein defend tangah tha tein atu bantukin hriam budget kong kha atu i industry kong hna kha piang hlur van chuahpi u law ramleng ah van kan phurh ko u law fiang put in kha bantuk te hna khan kan zuang phurh ko lai ti kha zumhnak kei ka nei ve bak mi kha si. I atu cu cu tahchunhnak ah CDF hika CDF fund hika CNA CNF fund adang dang adang dang ti kha a si viar kha kha a van i ṭhek a ṭha a herh dihmi le si fawn aa ṭhek tuk le kha zong kha kan tuah a herh cun atu in hon timi industry neih khawh nak hnga ding ca zong ah cun nanmah lei kap tu Chinland Council han va tlak pi u ceih bak u ceih bak u law pehzulh awk a si cangmi zong a um kho pehzulh awk dingin maw zei bantuk dirhmun dek khakha Chinland Council defend tangin ṭha tein budget suai suai u law hi zat timi bak kha ramleng ah van kan thanh u ca mipi hi kan tho ṭhan lai ka timi kha mah zawn te kha si cu tuan deuh i na chim hrulhmi kanmah pahnih lawng kan bia kan i ruah i mipi kan thinlung a thawh khawhnak ṭhan ding hi thil hi kan khuang tum dan hi danter a hau bak. Cu hlan sawn kanmah kan bawm u law, kanmah kan bawm u law, kanmah kan bawm u law ti hrawnghrang cu zat rak thawh u law ti hrawnghrang in hin kan lam ramleng mipi hi cu, cu kan tui tuk ti lai lo. Kan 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 lam dan kha aa dang cang. Khuang tum poah ah a lam ding phun kan um ti lo. E, a tum dan khi thlen a hau bak. Le atu bantuk i na hon chimmi bantuk kha zum awk tlak te bak in krong lei ah kan pa le le kan hruaitu nih lungrual tein kha bantuk kha aw aw khat bak in nan chuahpi a si ahcun aho nih dah zumh lo in kan in um hna lai kan in zuan hnawh bak ko hna lai ti kei ka zumh bak mi si le ka uar taktak kha kha a herh bak hi kan i patak deuh cu a hau Pu Van te cu zawn te thuman tawi te na duhmi um si le van chim ta lo hi a tlai cang hi ka bia sau sorry. Ah, makha zawn makha zawn te kha cu na chimmi ah khan ko van i fum i atu ah kan chairman nih van kan ruahmi ah cu kong kha kong Chinland Council nih a si zongah cun kan pale nih bia an chim zongah ah Tahchunhnak ah van lak ka duhmi cu kan hnulei ah Pumon nih Vaurawng in a chimmi cuti si lo ahcun cuti cuti a simi cu sungphomh in kan i phomh lai timi bia kha he tiah an vahpi. Kei i ka ngaih ning cu chance a pek hna khatlei kam kan chim ahcun kha hi funtom kan herh. Funtomnak Chinland Council ah kan i fonh dih lo ahcun cutin a si la hi ti kha chance kha a pek ko hna. Rumro loin sumphom in kan i phomh la ti kha a si lo ti khan kei cu ka hmuh piak ning si. Cun a van chim ṭhanmi cu atu cu Chinland Council um cang i CDF cucu khakha ai timmi pawl zong kha nan i ngaichih lai. Tangka hi hmun khat ah i tho seh timi kha a chim. Mah lio ah ka ngaih ning zong mah tihin si atu i chairman a chim bantuk khan atu cu cutin siseh tiah Chinland Council pi hi atu lio bak ah hin cun a hrongpi inn ai dirh lawng bak khi si. A hrongpi lawng khi si rih. Rianṭuannak a tak in a kal rih lo. Mah caah cun mah khakha mipi nih kan theihthiam ngai. Mah kha karlak ah khan pakhat le pakhat he CDF CNF ti kha kan i el len awk kha a um lo rih ah. Thil a kal tikah cun atu ah kan sia nih a chim bantukin hmailei ah caan a kal tikah cun one command kha khakha nih a structure zong kha tlawmpal te a van kan chimmi zong kha khakha khaning khan a kal te ding khi kan si ko. Cucu a pakhatnak ah chim ka duh i cun a pahnihnak ah he tiah kan chimmi tete kha cikpiak i khata khan thil tu a si i a poi bak lo a ṭha tuk kai lawm. I chim duhmi cu ralkap bu a ṭhawngmi Standard Army timi kong kha Vaurawng nih kan au. Mah kan aumi kha CDF cu cuka ṭhuatnak ah kanmah Laimi ṭhuatnak ah ti a si naisai lo. Kan nih kan au chan kha. Nihin ni i kan ral taktak Kawl ralhrang mihi hi dirhnak ding le mihi hi tonghnak ding a si. Cucu pengtlang kip in phundang in i kuaih riangmang in a herh lo le herh lo he ti kan vah pi mi kha ngol hna usih. Kan duh ning le kan i timh ning si lo. Nihin ni ah hin aho cio zong kan si ah kanmah le kanmah pengtlang i ṭhuat kha aho thinlung hmanh ah a um lo. Kan i tinhmi a kan that cuahmahmi ralhrang kawl ralhrang doh lawnglawng kha kan thinlung a um ciomi si ko caah kanmah le kanmah kha i ti ti hlah usih ti kha ka van langhter. Cun a donghnak bik ah van ti ka duhmi cu rualremnak kong ah khan siapa nih khan a chim har bak na ti. A har bak. Keimah nih ka hei cuanh ve tawn tikah rualremnak kan ti tikah Chinland Council ah khan a um lomi kha lung ai rual lomi tiah Chinland Council a um duhmi nih hei ti si. Anmah lei nih Chinland Council i ai telmi kha lung ai rual lomi miphun ca ti kha si ve. Kan i tluk. Ke le vor in mu kan i tluk. Chinland Council tang i a ummi nih kan van zoh hna tikah zei ruang ah dah an i tel duh lo timi kha a phi hmuh awk um lo. A phi hmuh awk a um lomi kha rualremnak ser awk a ṭha lo. Cu dirhmun kan si tikah hin siapa nih a kan chimhmi hihi cu chim awk a har tuk a timi zawn kha mah khakha Laimi nihin ni rualremnak kongah kan i bahnak tleng lak i kan kal khawh lonak kan i rualrem khawh lonak bik hi a ruang kawl awk a um lo caah a si ko rua ti kha keimah zong ka hmuh ning si ve i kan siapa line tla le siseh mah vial kha siseh law Pu Mawi. Siseh tutan kan biaruah cu a nuam i arfi hi biakku kan rel man ai hrawng hi kan tlolh le hi hi arfi a kan petu hi an um pah rua ka ti lan um ma ka thei bak lo. Kan rel lo le ka van rel la. Van rel oh van rel. Arfi hi kan chim lo pa zan thei ve lo cu. Chim pa lengmang hau ko. Ramthang bawi sinin 1200, Bualtak par 500, Lianpi Thang 220, Bawi Tling 200, Hramcung Than Kim 100, Pa Van 50, mah te khan Hal hau lo te na thei peng mi nan si le kan i lawm tuk timi na kan lunglawmnak langhternak kan za pe peng hna usih law. Thaizan ca ho hmanh nan kan pek cia mi nan i rin la lo kan duh ti lo. Pek rih lo mi a thar te kan nan van kan pek nak lai. Kan van in sawm hna kan petu nan zapi te cu kan i lawm. Hmm. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Atu kan siapa a line a van tlak ca a van lut ṭhan lai i a donghnak a biacah eh a um maw? A donghnak a biacah kan ngai lai. Van cah ta hna ka duhmi cu atu bantukin CDF lei a kan hruaitu kan chairman paohpaoh hi vaurawng ah atu bantukin tuzaan ah bia kan i ruah bantukin hin biaruah kan i tim. Anmah le an dirhmun le an rianṭuannak cio an siaherhmi te kha anmah le group cio i rak chim cio ding in khan atu hi kan i sawm cuahmah i thawng kan i thanh cuahmah kha a si. Zan fate in thaizan zong kan rak ṭhu rih lai i thaizan zongah mizapi nih rak kan zuan hnawh rih u. Vaurawng hi tha kan thazaang derter kan duh hrimhrim lo. Kan cu kan duh lomi a tlamtlin khawh nakhnga ding caah mizapi nih thazaang nan rak kan pek peng a hau. Der kan dothlennak kan tei hlan lo cu hi vaurawng hi rawhralter zong kan duh lo. Thazaang derter zong kan duh lo. Ṭhawng chin lengmang in, cak chin lengmang in kan kal khawh nakhnga ding ca tu ah timhtuahnak kan nei chin lengmang. Cucaah cun mizapi nannih nan kan bawmh khawhmi tlang kan au caan ah chawlva nan rak thawhmi hi mizapi nan kutke bak si nanmah bak nan si. Cucun zan fate in thazaang pe rak kan zohtu nanmah thawngin vaurawng kan kal khawhnak hi a si caah kan miphun dothlennak ah ṭhawng chin lengmang kan khawl kan kal khawh nakhnga ding caah vaurawng le ṭangrual mizapi kan biapi tuk ti kha van chim ta ka duh. Sia cun atu a donghnak lei ah na siaherhmi siahram nangmah chan ka van in pek lai i cucun na siaherhmi na chim dih in donghnak ah nangmah nih thla na kan campiak lai i tuzan kan vaurawng ṭhut cu ka caan kan dihter te lai. Siseh Pu Mawi ka lawm. Tawi tein ka bia kha fun ta ko ning law. Ve ah vaurawng nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Cun biakku zong kha a chim bantuk khan ve ah ka nau bantuk te si i miphun le ram caah bantuk i a van i pek hi ka khuaruah a har ngai tawn ve. Rethei ngai tein rak i pe ve i kan mino lakah te ka upat ti te zong kha dang cu upa kan pa le pawl lawng te nan si i nan cung kan i lawm ti kha ka biafunnak pakhatnak pahnihnak ah i atu pau dothlennak ral kan tei khawhnak hnga ding caah hin Min Aung Hlaing kha cikhat te um ta rih kan i sersiam ta lai ti awk tha lo. I ve ah atu hi an au cio ning le nan kan chim cio ning hin cun Min Aung Hlaing cikhat te um ta rih kan i sersiam ta lai ti ding phun in kan um cang. E, mah cu cu ti awk a tha lo. Do pah in i sersiam a hau, tuk pah in i sersiam a hau. I cun sersiam caan kha sau tuk le ṭha fawn lo. A ruang cu kan rauh deuh paoh ah caan a rau deuh lai i kan tem deuh deuh lai i kan zor chuk deuh deuh lai. Caan sau hi kan ca maw ṭhat min awng hlain ca dah ṭhat deuh nan theih ciomi kha si tikah caan saupi rauh awk ṭha lo i doh pa in i sersiam pah. Cuticun i sersiam pah in doh pah i teinak tlamtling kha tuan ah chuahpi kan hauh caah atu CDF kan si zong CNA kan si zongah kan herh veve. Rianṭuan ṭi le raltuk ṭi kan hau ti kha kan van chimmi kha si. Caan saupi ca kha kan chim duhmi si lo maw? Tu pau dothlennak chung te kha kan chim duhmi si. A ummi vial hmanh hi minung cu kan tam tuk cang. Kan chambau bikmi cu hriamnam hi a si. Cun vei ah atu bantuk i chain of command te hna a ṭhat khawh nakhnga ding ca kha si. I cun minung zong cu a um ciami lila hi khi ṭha tein i sersiam hna usih. Mizapi dothlennak a dertertu le mizapi lung a zortertu si loin i sersiam cio hna usih law i mizapi nih dirkamh duh dingmi ralkap hriamtlai si cio hna usih. Rianṭuantu i si cio hna usih law mizapi dothlennak hi ṭhawnter hna usih law mizapi dothlennak in i ral kan tei lai i atu bantukin rian kan ṭuanṭinak nih hin teinak tlamtling i a chuahpi ko lai. Nang maw kei bia hi chim tuk lem duh hna hlah usih law zeidah a herh timi tu khi ṭuanṭi in kawlṭi in sersiam ṭi hna usih law i cuticun kan ral hi kan tei lai ti kha kan nih lungthiang te khin fawizang te khin kan ruahmi si. Kan nih ṭhawn deuh mi an nih der deuh ti bantuk lungput pakhat hmanh kan ngei lo. Ṭhawng cio usih, kal cio usih. Law atu pa dothlennak cu rianrang tein tei ṭi usih ti khi kan duh bia sawhsawh kha si i mah cucu a ruah zia nan kan thiampiak cio nak hnga ding caah bia kan chim tik zongah CDF kan biapitnak kong kan chim zongah CNA kha a herh bak lo kan tinak um lo, a dang pawl na herh lo kan tinak um lo. Kha bantuk tete kha ral teinak hnga ding caah hin ṭhawn cio kan herh ti pawl kan chimmi kha ti a si i cucaah ram chungah khati te khan kan lungput a si ko. CDF pawl vialte hi kan bia kan i ruah tawn tik a ti ramdang pawl zong nih kha bantuk te khan rak kan ruah piak u law i thil hi tampi hi kan ceih ṭi rih a hau. Design kan suai lai si ṭhak cia policy te hna ṭial a hau. Chinland Council zong kanmah bak nih kan sermi si ko, kan uar tuk ko, kan duh. Collective leadership ca a ṭha. Kanmah cio nunnak le nawlngeihnak le rianṭuannak a um i fonh phu a si ti kan hmuh ca kan i fonh i kan sermi kha si ko. I sinatein mechanism tampi kha ser ta rih a haumi si. I Chinland Council tiin thil a kal khawhnak hnga, a ṭuan khawhnak hnga ser a hau rihmi thil tampi an um. Cu vialte cu dothlennak hi rianrang in 24 hna kan dih sual ahcun hi Chinland Council kha a min te lawng a si manh lai. Rian ngaingai ṭuan kho manh lai lo. A min te lawng si lai. Natein a ṭha ngaimi cu transition period ah khan amah nih leadership role a lak lai. Cozah ṭha kan ser khawhnak hnga ding ca tiang kha permanent constitution te hna kha amah nih a lak lai tikah platform pakhat kan ngeih khawh cangmi khi kan i lawmhmi si ko. Rian a ṭuan khawh khawh rih lo kha a biapi ah kan chiah theng lo kan nih nih cun mu. Ṭuan ve ding khan kan ser lai mechanism tete natein rianrangpi a ṭuan khawh lo zongah zeihmanh a kan ṭhihmi um lo a tuah khin a va ṭuan khawh le a va ṭha ve ṭhiamṭhiam ko hnga nain Chinland Council kha bantuk te khan ruah ding kha si. I rawhnak le veinak khan ruah ding si lo, funtomnak kanmah zong nih kan chim tikah Chinland Council an doh ti phun zong ruat hlah u. Cucaah a zei si poah ah i doh pah in i kan i sersiam lai, sersiam pah in kan doh lai i caan rauhter awk a ṭha lo. Cucaah cun atu um ciami cung hin ṭhawn cio i doh rih hi kan hau ti te kha pau dothlennak ral teinak ca ka siaherhmi ka van chim ta duhmi si. Cu vial siseh law lawmhnak tampi ka ngei. Ka chim sualmi um ai kun ngaitu vialte Chin mipi zong ka ngaithiam u law kan saduhthah cu ral teinak le kan miphun luatnak ding ca te kha si ve ko ti te kha kan ruahpiak zungzal hram u tiah nawl bu tein ka bia ka donghter ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Asiahcun a dang a dang herhmi kanmah lei kap ah kan nei maw? Thanh dingmi update hna kan nei Kan maw? ai. Atu zum kan dih hin vei ah YouTube ah Vaurawng Vaurawng official channel tiin zoh khawh peng a si ti kha thawng kan thanh hna. Like le share in rak kan bawm ve u. Subscribe te zong Cawng ya ka lo ngai. Cawng Pu Van Cawng ya hme si cu Cawng ya ka lo ngai ti cu na thanh na thanh lengmang ve lo ah hi hi. Hol kha ka van chim hram duh bia. Oh, na bul ve mi si cu oh. YouTube lei Cawng ya cun subscribe an chim peng le dang hi subscribe na chim bak lo e. Van chim ta. A cawng ya a cawng ya te kha ka van tlaih chan bia. A cawng ya kol hol te te kha. Felfai deuh van cawng ya lo lo. Van cawng ya lo lo. Like le subscribe le share hong kan bawm u ti kha ka van in nawl hna. Adik adik Pan ka lo ma. Adik ka ni lawm. Kha asia cun kan donghnak ah kan kal lai. Hi ka hin sa sa hram nih thla kan cam piak lai i kan caan kan donghter lai. Thlacam hna usih. Kan biakmi cungnung kan Pathian Chin miphun na kan thimmi miphun kan si. Kan ram te zong na kan pekmi ram a si ti kha kan zumh. Nangmah kan in hngalh lo lio zongah rili ral in Bawipa thawngṭha bia phuangtu na kan thlahpiak i cuticun nangmah aan hngaltu, aan biatu miphun ah na kan thlen. Bawipa, Na kan duhpiakmi cu na sunparnak langhtertu ding le na pennak ram kauhtertu ding caah a si. Bawipa sihmanhsehlaw kanmah tu miphun dang sal ah kan tang i Bawipa nihin tiang te hi kan tuanbia zoh tikah Bawipa temtuarnak le intuarnak in a khat. Cucaah tiin Bawipa miphun le ram caah nusal ṭha pasal ṭha miralṭha hna an tho i dothlennak an rak tuah i Bawipa cu chungah atutan pau dothlennak zong nang nih na tlunter i kan ram miphun luatnak hnga ding ca a si ti kha kan zumh. Nangmah timhmi caan chungah, nangmah timing chungah kan um ti kha kan zumh. Cucaah teinak tlamtling na kan pek lai ti kha kan zumhnak a si. Bawipa nang nih kan umpi law Chinmi vialte lungrualnak kan pe law lungkhat tingkhat tein Bawipa hmai kan nawr i ramchung ramleng kan i funtom i cuticun Kawlrampi zong Bawipa kan i funtom i hi ralhrang hi Bawipa lungrual tein kan doh i kan tei khawh nakhnga ding ca tiangin a herhmi vialte tlam kan tlinter law kan duh bikmi cu Bawipa thisen chuah hau lo tiang hin Min Aung Hlaing le ralhrang ralkap hna nih kan tuahmi a dik lo ti an hngalh i an hriam an chiah ding hi a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk an si lo an lungthin a puarthawng ko rih a si ahcun kan tei khawh nakhnga ding ca tuah lam kan hruai law Bawipa tu bantuk lio ah kannih Chinmi zong thil tampi lungrual lonak bantuk aw aan tete a chuakmi lak zongah nang nih kan umpi in lungrualnak kan pe law Bawipa ṭha bik mi khuakhan lairelnak zong kan ngeih khawh i cuticun teinak kan chuahpi khawh nakhnga ding ca tiangah ṭuanvo ngeitu mizapi kan dihlak vialte nang nih lam kan hruai hram. Bawipa hi bantuk kan dothlennak a ṭhawng khawh nakhnga ding ca tin vaurawng zong na hman hna in hin tiang ṭhawng ngai in Bawipa kan miphun hruaitu na hman hna cah kan i lawm. Hmailei zong thawng chin cak chin in hruai hna. Theitu ngaitu kan dihlak zong Bawipa lungrualnak lei ah a kan mertu a si khawh nak lai thluachuahnak kan pek piak hram. Tuzing caan i Bawipa kan i biaruahnak zong nang nih thluachuahnak kan pek piak law kan ram miphun luatnak hnga ding ca siter hram ko sawh. Bawipa kan ram damter ko sawh tiin kan khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. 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 Bye bye u mizapi. Bye bye.